construct has so much going on. New quest lines, new legendary items, new unique items, new mechanics, challenges, and more. In the season of the construct, you learn of a wondrous place beneath the sands of Kyrgyzstan, filled with untold treasure. Nearly all who seek this treasure never return. Those that do return are haunted, or worse yet, possessed. You seek out this place to put an end to whatever's lurking there. Following a lead, you discover a sprawling network of underground vaults, houses the loom, a priceless apparatus built long ago by the brilliant mages Sultan Kul and Ayujan of Chaldean to shape the elements and build tools to serve humanity. While exploring the network, you rescue Ayujan, only to discover that the demon Malphas has taken over the loom to create its own private hell. Malphas is a servant of Diablo. He's unlike other demons we've encountered Diablo 4. He's shapeless, manipulates others, takes on forms other than his own. He has possessed one of Sultan Kul's prized constructs. And you must work with Ayujan to explore the vaults, gain access to the loom, and defeat Malphas. This season introduces constructs. These elementally powered monsters were originally created by Ayujan and Zoltan to protect and maintain the loom. Unfortunately, Malphas has taken control of them and twisted them to his liking. They're powered by various different elements, giving them different abilities and strengths and weaknesses. You'll also find them, of course, in the vaults themselves, protecting the many treasures within. As players engage with the storyline of the Season of the Construct, they're going to come across a broken version of the Seneschal during the quest line. The Seneschal is a special construct that was built to command the other constructs based on Ayujan's and Zoltan's direction. Ayujan of Chaldean repairs the Seneschal to follow your orders. สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วด้วยนะครับทีม Diablo ยังไม่เริ่มนะครับ The Seneschal construct หมายถึงว่า is your companion. ของ Channel It's a Official นะครับ rebuilt construct อันนี้เป็นคลิปเปิดตัวซีซั่น throughout the 3 season. Your construct's power will grow along with you. The Seneschal construct has many different abilities that can complement the player's build. It can deal damage, crowd control monsters, or even support you directly by healing you or providing you a damage bonus. Magical stones are the key to customizing and empowering your construct. They are primarily found in vaults. You get governing stones from the season's quest line, and you get tuning stones from playing through the seasonal content. A governing stone is a core construct ability, while a tuning stone is a singular modification for any number of governing stones. As players are progressing through the Season of the Construct and they're leveling up their Seneschal, adding new abilities and improving them, they're going to find abilities that are going to deal damage to packs of monsters, to single monsters, and also abilities that are just focused on buffing the power of the player themselves, so that players have different options as they're progressing through the season. One cool ability is Auto Defense. Auto Defense summons a magical barrier around your construct that shoots down enemy projectiles. Another cool ability that your construct has is Focus Fire. It is a channeled ray of fire that can chain to multiple enemies. Use combinations of tuning stones to transform a seemingly simple skill into something truly crazy. Vaults are seasonal dungeons that are filled with a high concentration of deadly traps, where you can farm for the magic stones for your Seneschal constructs. You can find the entrances in different zones of Sanctuary. When the player enters a vault, they are met in a familiar area of Sanctuary. Then, คืนนี้ไม่ the ของ player POE teleports ของ to the POE วัน vault พฤหัส encountering great challenges. ใช่คืนนี้ Vaults not only have our new construct family in them, but also new พฤหัส traps น่าจะหมายถึ built งพรุ่งนี้ for มากกว่า this season. เพราะว่า POE สตรีมจากนิวซีแลนด์น่าจะเป็นเวลาพรุ่งนี้ครับ You know, whether it is spinning pillars, shooting out 22 flames, 22 or other traps, players need to stay on their toes while they're progressing through these vaults in order to stay alive. Each vault culminates in a gauntlet of true skill. Players must avoid traps while fighting waves of enemies and a powerful elite. If you survive that, the traps will turn off and the treasure room is revealed. If you get hit by a trap, you lose 1 stack of Zoltan's warding. Zoltan's warding is a special buff players can get by interacting with the statue of Sultan Kul when they enter a vault. If they have a Pearl of ขอบคุณ Warding, มากครับ ward-woven chests are special chests players can interact with at the end of a vault if they have enough ใช่ stacks พรุ่งนี้ of Zoltan's warding left over. If a player has more than 1 stack, they can open a rare ward-woven chest. Those have even better rewards. This season introduces our first stationary boss in Diablo 4. This is going to be a fight against this massive protective golem meant to watch over the vaults. The Malphas, once again, has managed to corrupt and control. Because it's stationary, it gives us the opportunity to include some of the season's new traps into the arena. This presents a lot of unique and new mechanics for the players to navigate and fight.
The player is going to need to bring all of their skills and abilities to bear as they try to destroy and fight off these Malphas-controlled constructs. They're also going to make good use of their own Seneschal, make sure they remain upgraded in the fights to come. The gauntlet is a new fixed seed เราจะบอกแพ non-linear ทอะไร dungeon. 1.6 Players have แพท a fixed amount of 1.04 time to achieve high scores by proving their might. Any player who unlocks World Tier 4 แก้บั๊กซะส่วนมาก can compete in the gauntlet. The gauntlet starts several weeks into the season of the construct. At the beginning of each week, a new gauntlet replaces the current one. Unlike other dungeons, every time you and other players enter the gauntlet that week, it will be exactly the same. Same monster positions, same affixes, everything. This makes it a fair competition. Additionally, monsters within the gauntlet start at level 100. This is meant to test your fully leveled up and geared out build. It's highly replayable, enabling a broad set of player choices. Players can try different classes and strategies for achieving high scores. Leaderboards are a place for top players to compete with one another in the gauntlet. These reset each week when a new gauntlet appears. There are solo leaderboards for each class, as well as party leaderboards that vary with party size. And of course, there are a set of leaderboards just for hardcore players too. But some players may not be ready for that type of play, so we've created goals for them as well. Each leaderboard has a ladder that you climb to reach it. Each rung of the ladder awards a seal that you can show off. And when you earn the seal of the worthy, you'll be ready for leaderboard competition. Can't wait to see you in Sanctuary. Hello, Diablo community. Welcome to another Diablo 4 Campfire chat. We have a lot to talk about today. I say that all the time. But I will say that this time we really do. Yeah, let the people we will วันนี้ let ตัวให people ญ่ๆมา decide. หมดเลยนะครับ I promise you, Charles Dunn, Joe Shelby, this Joe is a PP. lot, though. But my name is Adam don't trust Fletcher. one stream. My name is Adam Fletcher. I'm the community lead for the Diablo franchise. Committee Of course, leader I'm เหมือนเดิม joined นะครับ by Adam a Fletcher wonderful panel ด้าน here, ขวา plus ของ one จอ other who is off camera and will be jumping in. We have มี Charles Dunn, who's แขกรับเชิญ game อีกคนหนึง designer on Diablo อยู่นอก 4. จออยู่ Mr. เพราะ Joe ที่นั่งไม่ Shelley, พอ who เดี๋ยว is สลับเข้า the มา game director of Diablo 4. เกมดีไซ And เนอร์ Mr. ครับ Joe Charles Bryce Dunn Warren, who's the ขวา associate ทาง game director of ขวา Diablo คนที่ 4. สอง Joe And Shelley we เกม will ดี be เรคเตอ joined ร์ by Adam Jackson, who's ขวา the คน lead ที่ class สาม designer และ of โจ Diablo พีพีโอรา 4. นะครับ Before we Associate Game get to Director the ขวา class สุด specific แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาพูด information เรื่อง that คลาส we're gonna share today. specific But I know Joe wanted to jump in, talk a little bit มันเพิ่งอัพ about ตอนประมาณ some of 5 the ทุ่ม things we're going to be talking about today, and then we will go through a เสียงเดียวโบ plethora ดังกว่าผมนิดนึงโอเค changes coming to Diablo 4, and of course details about the first ever PTR public แน่ test นอนนะครับ realm วันนี้ก็จะมาพูด for ถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาใน D4. Diablo For people who don't know, 4 และ public test realm Test is Server kind of นะครับหรือ a PTR private Public server where Test players Realm can actually end ที่ up กำลังจะ playing เปิดให้ผู้เล่นเข้าไป early เล่นได้ content นะครับ and ทุก test คน that out and provide ที่มี feedback access to us. ผ่าน So we'll go PC through นะ all the details on that as well. But Mr. Joe Shelley, want to kick it off? Thanks, Adam. Yeah, Okay. so I want to frame this update. This is Season 4 update. We're going to talk a lot about systems here, and I wanted to do a little bit of framing. When we think about Diablo, right? Diablo is an ARPG. Everybody knows what an ARPG is, right? อย่างที่บอกนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับสตรีมเราก็จะช้ากว่าสตรีมหลักนะอยู่เรื่อยๆเพราะจะมีหลายจุดที่ผมหยุดและพูดและอธิบายจุดที่ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องอธิบายนะครับตอนนี้โจเชลบี้นะครับกำลังจะตีกรอบการสตรีมครั้งนี้นะครับว่ามันจะเกี่ยวกับอัปเดตนะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบที่จะเข้ามาใน Diablo Season 4ก็ถ้าใครรีดนะสตรีมจริงก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ Diablo 4 Official นะครับ Action role-playing game. But it's such a broad category, right? You have lots of games that are ARPGs. Like a game like Hollow Knight, for example, is an ARPG, but it's also a Metroidvania, right? Or a game like Hades, which is an ARPG, it's also a roguelike. Or something like Elden Ring, which is an ARPG. โอเคพูดถึง Diablo 4 นะครับทุกคนก็รู้ว่ามันชื่อเกมนี้นะครับมันติดแท็ก ARPG นะแต่พูดถึง ARPG มันเป็นกลุ่มเกมที่กว้างมากนะครับเขาจะพูดถึง ARPG ที่ดังๆในโลกอยู่ตอนนี้นะครับเกมที่เขาพูดออกมานะครับเกมแรกก็คือ Hollow Knight นะครับซึ่งก็มีแท็กอื่นแถมมาด้วย Hades นะครับก็เป็น ARPG แต่ก็มีแท็กอื่นแถมมาด้วยนะครับหรือ Elden Ring นะครับ Elden Ring ก็เป็น ARPG ได้นะครับแต่ก็มีแท็ก Open World ติดเข้ามาด้วยนะครับ
ไม่มี ARPG เกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างคุ้นเคยแต่ไม่แน่ใจว่าเกมอะไร but it's also Souls-like, right? So when you think about what is Diablo and what is Diablo for, you could call it a Diablo-like, sure. But another way to describe it would be as a systems ARPG, right? An SARPG. And so what distinguishes this kind of game from those other games that are in the same space that are all ARPGs, right? And it's really about when you're making decisions and what the most important decisions you're making are. The most important decisions in a game like this are the decisions you're making before combat, between combat. Decisions you make in combat are important too, but those are the ones that are the most important. Action combat, RPG elements, and systems are all foundational elements of any ARPG. But in a systems ARPG, the systems in particular, including the end game, itemization, things like crafting, those are what comprise the soul of the game. And they're the lifeblood of a game like Diablo 4, and they don't just have to be deep, but also lush, prolific, exciting. So as many of you know, we've been designing this update for a while. We're putting it on the PTR because it's important, and it's important to get it right, like Adam was saying. And everything that you'll hear about today is from that S part of the SARPG, the soul of it. Joe, Adam. โอเคเดี๋ยวจะยาวนะครับแล้วอะไรครับคือตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่า Diablo นะครับเป็นเกมที่แตกต่างจาก ARPG ที่เราพูดถึงไปนะครับอย่าง Elden Ring Hollow Knight นะครับหรือแม้กระทั่ง Hades นะครับเชอรี่นะครับโจเชอรี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้นิยาม Diablo นะครับไม่ใช่แค่ Diablo like สมัยก่อนเกมแนวนี้เขาเรียกว่า Diablo like กันนะครับเดี๋ยวนี้ก็อยากให้ใช้ตัวอักษรเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ ARPG อย่างเดียวเขานิยาม Diablo 4ว่ามันคือ SARPG นะครับ S ก็ย่อมาจาก System นะ System Action นะครับ Role Play Game นะครับไอ้ System ระบบเนี่ยมันหมายถึงระบบอะไรมันก็หมายถึงระบบ End Game นะครับระบบ Itemization นะครับแล้วก็ระบบนะ Action Pay Through นะครับที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับระบบพวกนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลึกนะจงใจโยงเข้ามาในเกมตัวเองนะครับว่ามันไม่จำเป็นต้องลึกแต่มันต้องตื่นเต้นมันต้องทำให้คนอยากเล่นต่อเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องของตัว S นะครับหรือว่า System นี่แหละที่เรากำลังจะได้ยินต่อไปนี้อย่างที่รู้กันนะครับทีมงาน Diablo 4 วางแผนพัฒนาระบบนะที่ว่าเนี่ยมาสักพักหนึ่งละแต่เดี๋ยวเราจะได้เทสกันก่อนซีซั่น4จะเข้าด้วยในเทสเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง Adam, and Charles are going to take you through the changes, all the changes in detail. And there are a lot. So sit back, grab a drink, get your React faces ready. ซึ่งข้อมูลมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะครับเตรียมของเตรียมน้ำมานั่งฟังไปพร้อมกันและนั่นคือนิยามสตรีมของวันนี้จากโจเชอรี่We do want to get some housekeeping notes and what players can expect from PTR, along with the dates. เรื่องแรกนะครับก่อนจะลงเรื่องระบบนะครับ Season 4 PTR is actually going to start on April 2nd, and it's actually going to run for a week through April 9th. So players will be able to jump into PTR and try everything out that we're about to tell you all about here in this stream. Now, I know a lot of people are probably asking like, hey, that seems pretty close to the end of season 3. Is that enough time for you guys to actually react to, the feedback that we're going to be getting from PTR? And I will note here that we do plan on actually extending season 3 for this. So season 3 is actually going to have a new end date. We're pushing it back a few weeks to ensure that we get all the feedback from this PTR and we apply it to season 4 to make sure that all these new system changes that we're doing are right and work for the community based off of everyone's feedback. So season 3 is now going to end on May 14th. And of course, with that, season 4 also starts on May 14th. โอเคนะครับอย่างแรกก็คือเรื่อง Public Test Realm นะครับหรือเรื่อง Test Server นะครับจะเปิดให้ทุกคนที่ซื้อ Diablo 4 แล้วนะครับผ่าน PC แพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Blizzard นะครับ Battle.net หรือว่ารวมไปถึงควรจะเป็น Steam ด้วยนะครับเข้าไปทดสอบกันได้ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนนะครับถึง 9 เมษายนทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ย 2-9 เมษายนเนี่ยมันใกล้ๆช่วงประกาศปิด
นะครับซีซั่น3ของ Diablo เลยนะครับซึ่งอยู่ประมาณต้นเดือนกลางเดือนเมษายนนะครับถามว่า Developer จะมีเวลาทำทันหรอเก็บฟีดแบ็กแล้วก็เอาไปปรับใช้ในซีซั่น4ด้วย Developer ก็เลยขอบอกไว้ณตรงนี้เลยนะครับเนื่องด้วยความที่มีเทสเซิร์ฟเวอร์เข้ามานะครับเราก็จะมีการเทสกันในต้นเดือนเมษาแล้วเลื่อนปิดเซิร์ฟเวอร์เริ่มปิดซีซั่น3นะครับไปเป็นกลางเดือนพฤษภาคมสำหรับใครที่เพิ่งเล่น Diablo 4นะครับหรืออาจจะผ่าน Path of Exile มาเกมนี้ไม่มีดีเลย์นะครับเกมนี้ไม่มีดีเลย์หมายความว่าซีซั่นหรือว่าตัวลีกเก่าปิดปุ๊บลีกใหม่ก็เปิดเลยนะครับในวันเดียวกันเพราะฉะนั้นวันเริ่มต้นซีซั่น4ก็คือวันที่14พฤษภาคมนะครับแปลว่าซีซั่น4คงจะต้องใหญ่จริงๆนะเพราะฉะนั้นขอเวลาเตรียมตัวเพิ่มอีกประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์จากเก่านะครับSo there are some a few different changes coming on for the schedule. So you'll see that in-game message, which actually notes like when the season is actually ending, change today probably with this new date for players, so that again we can make sure that we apply all the feedback from PTR. ผมขออนุญาตปรับความเร็วสตรีมเป็น 1.25 นะครับเราจะได้ตามทัน Again, PTR itself is specifically for PC BattleNet only. โอ้ขออภัยครับขออนุญาตแก้ไขข้อมูลใหม่นะครับ PC only ก็จริงนะครับแต่เฉพาะ Battle.net นะสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งซื้อใน Steam นะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูแชทในรอบนี้อาจจะเพิ่งซื้อเกมใน Steam เพราะฉะนั้นอาจจะนะครับไม่อาจจะหรอกนะครับน่าจะใช้ PTR ไม่ได้นะเฉพาะคนที่ซื้อเกมผ่าน Battle.net เท่านั้นต้องนะครับแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับjust allows us to be a little bit more agile on our team. Does this mean that PTR is only going to be PC BattleNet only in the future? No, it doesn't. We are going to try to explore other ways of being able to bring PTR when we do have a PTR to players in the future. But for now, this one is PC BattleNet only. And we'll have instructions of how to actually get into the public test realm client on Diablo 4 through the PC BattleNet client next week when we actually have a full blog that will explain kind of all the details of how to do that well before the start of PTR in itself. โอเคอย่างแรกนะครับหลายคนถ้าเกิดความกังวลขึ้นนะครับว่าอย่างนี้ถ้าผมซื้อเกมผ่าน Steam แปลว่าในอนาคตถ้าเปิด Test Server ขึ้นอีกอันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่า Test Server สำหรับซีซั่น4เนี่ยไม่ใช่ระบบที่จะอยู่ไปตลอดนะครับหมายความว่าไม่ได้แปลว่าก่อนเริ่มซีซั่น5ก็จะมี Test Server หรือว่า PTR ให้ผู้เล่นเข้าไปลองเทสกันนะครับอันนี้เฉพาะกิจจริงๆนะเพราะว่าทางวิสาเชื่อว่าซีซั่น4มันเป็นซีซั่นที่สำคัญกับตัวเกมมากจริงๆทีนี้หลายคนถ้าเกิดความกังวลว่าถ้าผมซื้อเกมผ่านSteam นะครับหรือว่าผมเล่นเกมผ่านคอนโซลก็จะไม่มีโอกาสใช้ PTR เลยใช่ไหมนะทางทีมงานยังไม่การันตีนะครับว่ามันจะเป็นทางเลือกเดียวในการให้ผู้เล่นเข้ามาลองใช้ PTR หรือว่า Test Server นะครับผ่าน Battle.net อย่างเดียวแต่ว่าครั้งนี้นะครับสำหรับซีซั่น4 Test Server ที่กำลังจะเกิดขึ้นต้นเดือนเมษายนนี้นะครับจะขอสงวนไว้ให้ผู้เล่น Battle.net PC เท่านั้นนะครับและรายละเอียดการโหลด Client หรือว่าถ้าไม่ต้องโหลดนะใช้งานยังไงกดเข้าไปยังไงจะเข้าไปตัวเกมกดเข้าไปยังไงจะเข้าไปใน PTR เดี๋ยวจะออกมาเป็นโพสต์นะครับเป็นโพสต์ในบล็อกออกมาจากเว็บไซต์อีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับBut then there's other notes with PTR as well, because there's probably going to be a lot of questions of like, well, am I starting with like a level 1 character? Am I taking my existing characters? Since PTR itself is like a fresh new server, you will actually be starting fresh on PTR, but we do have boosting options available because we need players to actually jump in and test out some of these features that we're obviously in these system changes that we're doing specifically for PTR. So I think we actually have a slide, I believe. Speaking of which, I know I actually. Bring the camera back to me, Lucas. Sorry. I've seen a lot of feedback about, hey, you guys have a lot of slides. Sometimes the slides have a lot of information specifically in them that we need to actually showcase because there might be a lot of details in there. I will say we will have slides today because there's a lot to share, but we also have a live build. So we will actually be going to live build to showcase some of the changes just because we know that a lot of players want to see more gameplay or see them in game. So we do have that here today. Okay. Now we can go to the next one. โอเคอย่างแรกนะครับคือในแคมป์ไฟวันนี้นะครับจะไม่ใช่การพูดปากเปล่าอีกต่อไปนะครับจะมีสไลด์ประกอบแล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะจะให้ผู้คนเห็นภาพมากขึ้นว่าจะเกิดอะไรกับซีซั่น4หรือว่าเรื่อง Public Test Server นะครับสำหรับ Test Server นะหลายคนไม่เคยใช้ Test Server ของเกมอื่นมานะครับมันเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์แยกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยเพราะฉะนั้นผู้เล่นทุกคนจะเริ่มเล่นที่เลเวล1ใหม่ทั้งหมดนะแต่แน่นอนด้วยความที่ระยะเวลาใน Test Server มีแค่ประมาณ7วันนะครับวันที่2ถึงวันที่9จริงๆประมาณ8วันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ทางทีมงานนะครับก็ไม่ได้อยากแค่เทสช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่าระบบเนี่ยน่าจะลากยาวไปเกี่ยวข้องกับระบบในช่วง end game ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเริ่มที่เลเวล1ก็จริงนะครับแต่ว่าเราจะมีออฟเฟอร์น่ากลัวมากนะครับ boosting feature นะครับทำไมถึงใช้คำว่า offer เดี๋ยวฟังรายละเอียดจากเขานะแต่เท่าที่อ่านคร่าวๆตอนนี้นะครับก็คือมี instant boost กดปุ๊บตัวละครเลเวล100เลยนะครับมีโกให้100ล้านโอโบให้ 1,000 นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆสร้างตัวละครใหม่ก็จะมีโกอีก100ล้านโอโบอีก 1,000 นะครับแคมเปญจบแล้วไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องใหม่นะครับใช้ม้าได้ทันทีแล้วก็สกิลพอยต์ปลดล็อกแล้วทั้งหมดนะครับ So slide. So there will be PTR boosting features available for players that are jumping into PTR. You will be able to boost a character immediately up to 100. When you do that, you will receive 100 million gold and 1,000 obols. You can do this multiple times. You can even trade amongst gold across your characters, of course. And then we will also mark the campaign completed for your character, as well as offering you a mount, all your skill points, and more. Skill points again. Paragon. Fog of War will be completely cleared. Altar of Lilith points will also be cleared. It's actually going to match the renown progress on your original Diablo 4 account. So if you've already done all your renown rewards and everything, you'll end up getting that completely covered off on your character for PTR. And of course, all the class system mechanics, things like enchantment for sorcerer or like Book of the Dead stuff will be enabled for you for this character that you end up creating for PTR or any other characters that you create. And then all your Paragon glyphs will be unlocked and legendary drop rates will be doubled. And I believe glyphs are also... Yeah, glyphs are maxed. Yeah, glyphs are also maxed up. So okay. You will have... นะครับขออนุญาตย้อนมานิดนึงนะครับนอกจากเรื่องเลเวล100แล้วสกิลพอยต์ทั้งหมดจะปลดล็อกหมดเลยนะครับพารากอนพอยต์ปลดล็อกหมดเลยนะครับแมปทั้งหมดนะครับจะปลดล็อกหมดเลยนะครับไม่ต้องเดินเองลิลิตอัลท่าจะเก็บให้เราครบแล้วนะครับจะมีชุดแถมมาให้เราด้วยไม่ได้ให้ตัวละครเปล่าๆนะครับคลาสซิสเต็มเมคานิกนะครับปกติตัวละครตอนเลเวล15หรือ Necromancer ที่เลเวล25จะต้องทำเควสประจำคลาสนะครับอันนี้ก็ผ่านแบบอัตโนมัติไม่ต้องทำนะครับพารากอนกลิฟเลเวล20ทั้งหมดแล้วก็ดรอปเรทดิเจเนอรี่ไอเทมดับเบิลครับผมenchantment for sorcerer or like Book of the Dead stuff will be enabled for you for this character that you end up creating for PTR or any other characters that you create. And then all your Paragon glyphs will be unlocked and legendary drop rates will be doubled. And I believe glyphs are also... Yeah, glyphs are maxed. Yeah, glyphs are also maxed up. So you will have that... level 20 เต็ม There are like a few things that will be not present in PTR, but that is like, for example, one of the things is Codex of Power, but we'll explain why here in a minute. There's some more details related to Codex of Power for players to kind of understand why that's not present there. นะครับแทบจะมีทุกอย่างที่เราต้องการในการทดสอบตัวละครให้เราพร้อมใช้หมดเลยนะครับสำหรับอย่างหนึ่งในบางอย่างที่จะไม่มีนะครับก็คือ Codex of Power ถ้าจำได้นะหลายคนนะครับเวลาลงดันเจียน1ดันเจียนเนี่ยมันจะปลดล็อกพลัง Legendary แบบถาวรขั้นต่ำนะครับ1อย่างนะครับขั้นต่ำนี่หมายความว่าพลังนั้นเนี่ยจะใช้ได้ตลอดแต่จะเป็นโลต่ำสุดนะครับเรียกว่า Codex of Power ในตัว PTR เนี่ยจะไม่มี Codex of Power แต่เหตุผลเนี่ยอยากให้ฟังก่อนนะครับขึ้นเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบการปรับเปลี่ยนไอเทมที่จะเกิดขึ้นนะครับ So we will be accepting, of course, feedback for the PTR across all our different social channels. คุณอัมภัยครับเวลาที่สตรีมบอกว่าจะมีตอบคำถามสดท้ายแชทเนี่ยเขาหมายถึงสตรีมใน Twitch เพราะฉะนั้นถ้าอยากทิ้งคำถามไว้นะครับเข้าไปที่ twitch/diablo4 นะครับตรงนั้นจะให้พิมพ์คำถามได้ใน YouTube ไม่เคยเปิดครับไม่มีคนมอนิเตอร์ across all our different community channels, and we will be turning on a specific PTR forum on Diablo4.com. That is not on right now, so no one can actually see it. But once that does come online, we will also be checking feedback there. So please provide feedback based off of everything that you are hearing today and playing through during PTR between those dates that we actually mentioned, because the team is going to be looking at it and making sure that we can make any changes before the start of Season 4. So with that, now that we've gotten through the PTR like housekeeping notes, Mr. Joe Piper. Let's dive in, okay? Let's dive in. There is quite a bit to cover today, so we're going to try to move briskly through parts where we can. So there's three major things we're going to be discussing today. The first, Charles will be bringing us through a number of itemization and crafting changes you're going to see when Season 4 goes live. I want to also be very clear that the changes we're talking about today are all going to be on the Eternal Realm and on the Seasonal Realm. We're not actually talking about the season specifically today. We're really talking about this massive item update and these other updates that are happening kind of in parallel to season development during this time. So that's going to be the first part. The next, I'll be guiding us through some of the new in-game content that we're going to be implementing and integrating into the Season 4 release. And then Adam Jackson is going to be coming on to talk about a lot of the live class updates we're making across the various mechanics in the game. So there's a lot to look forward to. Let's go ahead and just, I guess, dive right in. Charles, if you don't mind taking us away. Yeah. นะครับ3อย่างที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับโดย
รวมแล้วนะครับก็จะเป็นระบบ Itemization นะครับระบบ Itemization นะครับก็คือระบบการสเกลไอเทมในเกมซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่ในรอบนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นในเฉพาะซีซั่น4หรือว่ามันจะเกิดขึ้นใน Eternal Realm หรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์หลักด้วยนะครับมันจะเกิดขึ้นทั้ง2ที่พร้อมๆกันเพราะฉะนั้นระบบไอเทมจะเปลี่ยนไปทั้งหมดในเกมนะครับระบบ End Game ซึ่งจะมีระบบ End Game ใหม่นะครับที่จะแอดเข้ามาในซีซั่น4เดี๋ยววันนี้โจพิพิโอรานะครับคนซ้ายสุดจะเป็นคนอธิบายให้เราเข้าใจแล้วก็ระบบบาลานซ์นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในซีซั่น4และEternal Realm ตอนที่ซีซั่น4เริ่มด้วยนะครับเกี่ยวกับการปรับบาลานซ์คลาสซึ่งวันนี้เดี๋ยวคลาสดีไซเนอร์ลีดนะครับซึ่งไม่ได้นั่งอยู่ในจอตอนนี้จะออกมาพูดเรื่องนี้ให้เราฟังกัน So there's a lot to look forward to. Let's go ahead and just, I guess, dive right in. Charles, if you don't mind taking us away. Yeah, absolutely. Let's start talking about itemization. So when we think about the itemization updates, I think it's really helpful to frame this conversation around some of the goals that we have for the itemization update. So our number one main goal here is to focus on quality of items over quantity of items. So one of the persistent points of feedback that we've gotten since we've launched Diablo 4 last year was that a lot of the items that you find in dungeons and throughout the game, you end up just sifting through a lot of items, searching through your inventory and reading a lot of lines of text, and ultimately a lot of the items just end up being junk for you. And that was never really, it never really felt great. And so with this update, that's been our number one goal is to focus on making sure that when we do give you items, they're high quality items, they're much more likely to be useful for your build, rather than just flooding you with endless streams of often junk items. เรื่องแรกนะครับจุดเกี่ยวกับ Itemization ที่รับการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นการพูดแบบเปรยๆนะครับว่าไอเทมที่จะดรอปต่อไปนี้นะครับคุณภาพจะมาก่อนปริมาณปัญหาที่เราเจอกันตอนนี้ใน Diablo 4นะครับไม่ว่าคุณจะลงคอนเทนต์อะไรก็ตามก็คือไอเทมหล่นบนพื้นเยอะแยะไปหมดแล้วคุณก็ต้องกวาดตาเลือกหาชิ้นที่จะดีกับบิลคุณกับตัวคุณหรือกับตัวละครอื่นในอนาคตข้างหน้านะครับปัญหาก็คือไอเทมส่วนมากถ้าใครฟาร์มดูเรียวนะครับทุกประมาณ 5-6 รอบนะครับของก็จะเต็มนะไอของพวกนั้นเนี่ย 90% 95% คือขยะที่คุณเอาไปย่อยที่คุณเอาไปขายในอนาคตดูรูปการแล้วเหมือนว่าของจะดรอปยากขึ้นนะครับจำนวนชิ้นที่ดรอปจะมีน้อยลงแต่คุณภาพจะดูดีขึ้นต้องมารอดูกันว่าหมายถึงอะไรนะครับ The second goal we have here is that the best items in the game, the really pinnacle ones that you get at the end game, they have a journey associated with them. As I said before, you were kind of sifting through your inventory and looking for these items, but once you found that perfect item, you were pretty much done. It was basically a complete item, and you're already done with the item. You've completed it. We think that the game is a lot more engaging when you have a bit of a journey, an investment, whether it be in time, crafting materials, and you really get to customize and make items your own and make it feel like this is for me and my build and my character. Yeah, and feel that power progression too. It's absolutely the experience. Yeah. And the third goal that we have here is จุดที่2เป็นจุดที่ดูน่าสนใจมากนะครับคือตอนนี้เนี่ยปัญหาของไอเทมเขาบอกว่าไอเทมที่ได้มานะครับถึงแม้ว่าจะได้มายากมากขนาดไหนแต่การได้มาใน Diablo 4มันจบทันทีเขากำลังพูดถึงการคราฟเขากำลังพูดถึงการคัสตอมไอเทมที่ดรอปมานะครับซึ่งมากกว่าที่มันทำได้นะปัจจุบันตอนนี้เราสามารถรีมอดได้1มอดในไอเทมที่ดรอปและนั่นคือทั้งหมดที่เราทำกับไอเทมในเกม Diablo 4 ได้แต่กำลังพูดเกริ่นเข้าสู่ระบบคราฟที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมณตอนนี้นะครับ like this is for me and my build and my character. Yeah, and feel that power progression too. It's absolutely the experience. Yeah. And the third goal that we have here is to focus on moments of surprise and delight in the itemization chase. This leads to moments of, hey, I found the item. You get really excited about it, and you're just, you have these infrequent moments. It's not going to be all the time, but when you do find it, you're going to know it. You're going to feel it. You're going to be really excited about what just dropped. ระบบสุดท้ายนะครับคือเรื่องความตื่นเต้นแล้วนะครับก็ความยินดีในการที่ดรอปไอเทมนะครับ Diablo 4 เป็นเกมที่เป็นหนึ่งในเกมที่จืดที่สุดเวลาไอเทมดรอปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไอเทมที่หายากอย่าง Uber Unique ก็ตามนะครับเพราะอย่างแรกเลยคือคุณโฟกัสฟาร์มได้คุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะดรอปคุณแค่ไม่รู้ว่ามันจะดรอปเมื่อไหร่ส่วนไอเทมธรรมดาเวลาดรอปออกมามันไม่มีความแตกต่างไม่มีและด้วยจำนวนที่มันเยอะนะครับเวลาเราลากเมาส์ไปกว่าจะเจอทีนึงความดีใจมันหายไปมันต่างจากหลายเกมที่ไอเทมชั้นสูงดรอปลงมาแล้วมันเกิดความพีคขึ้นเลยนะมันเกิดการหลั่งของโดพามีนขึ้นเลยนะครับในซีซั่น4ก็จะพยายามกระตุ้นจุดนี้ให้เกิดขึ้นกับผู้เล่นเพื่อไม่ให้รู้สึกเบื่อกับการดรอปของจากมอนสเตอร์หรือการฟาร์มทั่วไป So with that we have a number of topics นั่นคือ3จุดที่เราจะพูดกัน is that we've got updates to existing systems such as base items updates. We've got a few additional updates that are kind of adjacent to the itemization system. We've got some updates to Codex of Power, which we sort of alluded to earlier, and I think those are going to be some really big wins. We also have some new systems being introduced here. We've got tempering, which is going to be a new customization system.
greater affixes, which help to provide some chase in the end game. These are going to be some of the most powerful items, ones that have greater affixes. And then once you do reach that end game with great gear, you're going to be able to masterwork it to really unlock its full potential and upgrade it to the best possible version that it can be. So let's hop into some of the base items. โอเคก่อนจะไปลงรายละเอียดนะครับระบบหลักๆของ Itemization ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น4นะครับอย่างแรกคือ Base Item Upgrade นะครับ Base Item Upgrade ก็คือความแตกต่างของตัว Base ที่ดรอปมาเองตอนนี้ค้อนก็คือค้อนดาบก็คือดาบ2มือ Item Power เท่ากันนอกจากมอดข้างล่างต่างกันไม่มีอะไรต่างกันอีกเลยนะครับซึ่งจริงๆถือว่าเป็นระบบที่ตื้นที่สุดตั้งแต่มี Diablo มานะ Diablo 1ก็ยังลึกกว่านี้นะครับ Base แต่ละ Base คนละชื่อกันความสามารถแตกต่างกันออกไปผมว่านั่นจะเป็นจุดที่หนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงควรจะได้รับแต่ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่านะครับแต่อยู่ในหัวข้อด้วยจุดที่2นะครับ additional update นะครับการอัปเดตเพิ่มเติมซึ่งต้องมาดูว่าจะเป็นอะไรนะครับมอดใหม่จำนวนมอดที่มากขึ้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอเซอร์ไพรส์อย่างที่3นะครับการยกเครื่อง Codex of Power นะครับที่เราพูดถึงว่าทำไมมันจะไม่อยู่ใน PTR เพราะว่ามันจะมีการยกเครื่องเกิดขึ้นนะครับระบบที่4นะครับ tempering นะครับถ้าใครไม่คุ้นเคยนะครับกับงานหลอมนะครับ tempering ก็เป็นชนิดหนึ่งนะครับในการทำงานเกี่ยวกับโลหะซึ่งมันก็จะมาเป็นชื่อระบบ craft นั่นแหละนะครับของเกมนี้นะครับ greater affix นะครับก็คือมอดในเทียร์ที่สูงกว่าเทียร์ที่มีปกตินะครับซึ่งก็จะเป็นการทำให้ไอเทมนะครับการที่ดรอปไอเทมมาแล้วมันมีมอดที่พิเศษกว่ามอดปกติซึ่งดรอปได้ใน1 2 3ซีซั่นแรกที่เราเคยเล่นกันมาแล้วก็ Masterworking นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นระบบการคัสตอมไอเทมให้สุดไปอีกนะครับสุดกว่าแค่ดรอปมาแล้วจบสุดมากว่าแค่ดรอปมาแล้วรีมอดนะครับนั่นเรียกว่าระบบ Masterworking เรามาลงรายละเอียดกันเลยครับ Here we've got tempering, which is going to be a new customization system. Greater affixes, which help to provide some chase in the end game. These are going to be some of the most powerful items, ones that have greater affixes. And then once you do reach that end game with great gear, you're going to be able to masterwork it to really unlock it. So this is where we're going to focus on making a smaller pool of affixes that are more relevant and more potent for your specific build. So as I kind of mentioned earlier in the goals section, a lot of the affixes and stats that appeared on items, they were often very conditional, right? You had like damage while berserking or damage to close enemies or things that were hyper specific and ultimately just were kind of meaningless in a lot of ways. They blended together. We're really in this rework, we're focusing on reducing that pool of affixes to be more general. They're more applicable to a lot of builds. They're not going to be this hyper specific conditional, and they're going to be more potent. So some examples here, we've got ranks of a single core skill. Sometimes on gear, you would find items that have ranks of upheaval, ranks of whirlwind, and ranks of double swing all on the same item. And almost no build wants all three of those things at once. So we've made it so that, hey, only one of these can appear. That makes just the subset of items that you find much more likely to be relevant for you. And in terms of like being more potent, we're looking at things like in World Tier 3, only sacred items are going to appear. And then once you get into World Tier 4, only ancestral, only those most powerful versions of items will appear. This means you're just getting less junk, right? Sometimes you get sacred items in World Tier 4, and that never felt great because, hey, I'm in World Tier 4, I should be getting the best items now. We also did a pass on the affix values to make sure they're a bit punchier, that you could feel it when you really equip an item. This often was just some numerical tuning. In the past, you might get an item that said plus 2% critical strike chance, and honestly, it was hard to ever notice that, or like plus 5% damage or something like that. And those. โอเคนะครับก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปนะขอสรุปเรื่อง Affix เดิมนะครับหรือเรื่อง Base Item Update นะครับปรากฏว่าไม่ใช่การแปลงเบสชนิดว่าดาบมีดาบไม้ดาบฟืนดาบเหล็กดาบหาเวรการอะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Pool Affix จะมีน้อยลง Pool Affix จะมีน้อยลงหมายความว่าอะไรตอนนี้คุณดรอปดาบมาเนี่ยคุณอาจจะมี Damage while healthy นะครับ Damage while berserking ของ Barbarian นะครับ Damage critical ท่าสายฟ้าของ Druid นะครับ Damage critical bone นะครับของ Necromancer ซึ่งมอดเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้การที่ของดรอปมาชิ้นหนึ่งโอกาสที่มันจะตรงกับสายคุณมันยากนะครับเพราะว่ามอดมันเจาะลึก specific มากจนเกินไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับไอเทมในระบบนี้ในซีซั่น4ก็คือจำนวน Affix ที่มีจะน้อยลงอย่างเช่นถ้า critical strike chance critical strike damage ก็จะเป็น critical strike chance critical strike damage ไม่ใช่ critical strike damage กับสกิลนั้นกับธาตุนู้นกับธาตุนี้เรื่องต่อไปนะครับเรื่องของแรงสกิลที่ดรอปในของ1อย่างหลายๆคนครับดรอปถุงมือมานะครับตรงเลยนะครับสมมุติผมเล่น Barbarian นะครับสมมุติผมเล่น Upheaval ปรากฏว่าถุงมือ Upheaval ดรอปมาเลยครับบวก3 level Upheaval แต่บังเอิญว่าในถุงมือนั้นบวกมาด้วย3 level Hota นะครับปัญหาก็คือ
แทบจะไม่มีบิลไหนเลยที่ใช้ทั้ง Upheaval บวก 3 และ Hold 5 บวก 3 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นในซีซั่น4จะไม่มีไอเทมที่ดรอปมาแล้วบวก2สกิลในชิ้นเดียวกันนะครับบางอันก็ดีนะรองเท้านะครับต้องมาคอยดูว่ามันจะเอาออกไปเฉพาะชิ้นที่ดูไม่เข้ากันหรือมันจะเอาออกทั้งหมดนะครับอย่างต่อไปนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือใน World Tier 3ไอเทมจะดรอป Secret ขึ้นไปหวังว่าจะเป็นขึ้นไปนะครับเท่านั้นนะครับและใน World Tier 4จะดรอป Ancestral เท่านั้นหมายความว่าคุณไม่มีทางได้ไอเทม Tier Power ต่ำใน World Tier 4เลยก็ลดปริมาณขยะที่คุณจะเจอนะครับอย่างต่อไปนะครับPuncher เนี่ยมันคือหนักขึ้นนะครับมันคือมอดส่งผลกระทบเยอะขึ้นกับคุณใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอดอะไรก็ตามคุณจะเห็นประโยชน์มากขึ้นไม่ใช่แค่ใส่ไปแล้วเฮ้ยสกิลเราแรงขึ้นเปล่าวะไม่แน่ใจต้องไปเทสกับคุณนะครับคือคุณใส่ไอเทมที่บวกดาเมจคุณจะเห็นเลยว่าดาเมจมันขึ้นคุณใส่ไอเทมที่บวก Critical Chance คุณจะเห็นเลยว่ามันคริตบ่อยขึ้นนั่นคือเป้าหมายของระบบ Itemization เกี่ยวกับเบสนะครับ Really small values were just hard to ever notice when you're swapping it, and it never felt like you got to upgrade your gear. So let's take a look at some examples here. Right. So the other update is that we are reducing the total number of affixes on gear that initially drops. So legendary items used to drop with 4 affixes, 4 lines of stats. That's going down to 3. And then rare items, the yellow items used to have up to 4, and now they'll just go down to 2. น่าสนใจมากครับเรามีตัวอย่างไอเทม So the goal here once again is to really focus on the quality of the affixes that appear on the gear rather than just the pure quantity, and this also gives us room to build on it in some of the later crafting and temp โอเคนะครับเดี๋ยวจะมีระบบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะตอนนี้หลายคนยังอย่าเพิ่งตกใจนะครับลด Affix ของ Legendary Item ลงจาก4เหลือ3นะครับหลายคนว่ามันอ่อนลงแน่นอนนะครับแต่จริงๆแล้วของ2อย่างนี้เทียบกันแทบจะเหมือนเดิมหรือดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นวอนนะครับไม้กายสิทธิ์เหมือนกันไอเทม power 925เหมือนกันดาเมจเปอร์เซกเท่ากันแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปครับอันซ้ายมี4มอดอันขวามี3มอดแล้วมันจะดีขึ้นยังไงมันจะดีขึ้นตรงที่อินของฝั่งซ้ายมันโลได้ถึง52แต่อินของฝั่งขวามันโลได้ถึง84ถึงมอดจำนวนมันจะน้อยลงแต่คุณค่าของแต่ละมอดมันเยอะขึ้นและฟังดีนะครับเกมจะคราฟมอดเพิ่มขึ้นได้ซึ่งมันจะอยู่ในคอนเทนต์ถัดๆไปนะครับอย่าเพิ่งนะหัวเสียกันไปนะ tempering systems. You are going to get more affixes, but the base item is going to start with a little bit less. คิดอย่างนี้นะครับจริงๆมันดีมากตรงไหนรู้ไหมตรงที่คุณหาของที่มีมอด4มอดที่เข้ากับคุณพอดียากกว่าของ3มอดที่เข้ากับคุณพอดีแน่นอนนะครับ4มอดที่ตรงหายากกว่า3มอดที่ตรงแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมมันดรอปนะครับของดรอปมามีโอกาสที่บิลคุณจะใช้ได้หรือดีกับบิลคุณมากขึ้นแน่นอนนะด้วยความที่จำนวนมอดมันลดลงนะครับ Just so we have room to grow. One of the changes that we're making in response to this also, like we know that right now, like rare items are the items that players are using to trade in situations where you find like a really, really powerful template item. So you get a max roll helmet with CDR and such, right? Like these are still really important for players. So as part of this change, we are going to open up trading to allow legendary items and unique items to also be tradable in the starting in season 4. This is a big change for us. Now, one distinction here to keep people on, to let people keep this in mind, is that crafting on either of these items, whether you're going to be tempering เดิมนะครับอันนี้ข้อนี้สำคัญมากนะครับเดิมไอเทม Legendary นะครับหรือไอเทมสีส้มไอเทม Unique หรือไอเทมสีน้ำตาลเทรดไม่ได้ในซีซั่น4ไอเทม Legendary เทรดได้ไอเทม Unique เทรดได้ครับผม or Masterworking or anything else later on down the road. These things like enchanting does today, these make these items account bound. So you can't trade them once you get them after you've done some crafting on them. So we think this does a great job of making sure that the trade economy is still interesting and that when you're looking for a specific item or an item is dropped for you that a friend can use, it's going to be a lot easier if you go and hand those things around now. Yeah, absolutely. And that's By the way, I'm going to know. Adam Jackson. Adam Jackson's not Sorry, trading is a big deal. และนะครับการตัดมาครั้งนี้นะครับตัวละครเปลี่ยนไปคนหนึ่งนะครับนะโจเชอรี่ออกไปแล้วนะครับคนที่มานั่งตำแหน่งซ้าย2จากซ้ายนะครับคืออดัมแจ็คสัน lead class แต่ดีไซเนอร์นะครับคือคนที่จะมาพูดเกี่ยวกับ balance change ของคลาสในอนาคตที่เรากำลังจะเข้าใกล้แน่นอนครับถ้าติดตาม channel กันมาก็รู้ว่าผมเป็นคนที่สนใจระบบหนึ่งที่สุดในเกมก็คือระบบเทรดผมเชื่อว่าระบบเทรดของ Diablo จะดีขึ้นมากนะไม่ได้สะดวกขึ้นหรือง่ายขึ้นแต่ด้วยความที่มันไม่ได้เทรดแค่ไอเทมแรร์ไอเทมเหลืองเหมือนเดิมละมันสามารถเทรดไอเทม Legendary ได้มันสามารถเทรดไอเทม Unique ได้ความคึกคืนของการเทรดไอเทมจะสูงนะครับและตลาดน่าจะกลับมาคึกคืนครับ
important. I'm on Yeah, Literally appeared for trading. It appeared for trading. trading theory. Okay, yeah. Yeah, absolutely. That's a very important note. คุณเต้ยสวัสดี A ครั lot บ of people might have saw this and thought, oh, rare items are now, how can I trade? But now you can still be trading these legendary items that you find if they're useful for you or you think they might be useful for a friend. Oh, and also, I should say also, uber unique items are not going to be tradable in Season 4. และ Uber Unique เทรดไม่ได้นะครับซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้น That isn't a new. Yeah, everything is not uber unique. Uber unique, yeah. Those are the most powerful items, and if you want those, you're gonna have to go and find them yourself. That's right. Those are the most powerful items in the game there. All right, so let's take a look at a closer example here. So we've got, kind of on the left, before, this is a Boned Wand of Serration. This was before our update. This is what you could currently get on live. And you can see how it's got, plus intelligence, vulnerable damage to shadow damage over time affected enemies. That is a mouthful. Same with the lucky. ไม่ได้ดูแค่เรื่องจำนวนนะครับโฟกัสจริงๆนะโฟกัสที่มอดที่มันเขียนอยู่ตอนนี้เลยนะครับเห็นความยาวของมอดฝั่งซ้ายกับความสั้นของมอดฝั่งขวาไหม hit chance to execute injured non-elites. These are the really hyper-specific affixes that we're talking about that really bloat items. It takes a while to parse this. Like you just can't at a glance tell. นั่นคือสิ่งที่ต่างไป Yeah, reading through a number of conditional additive damage modifiers is like when you're like item to item, it's just very, it is taxing. Especially when you really fill up your inventory with 30 plus of these items, trying to sort through them all at once when you just really want to get back into the action, right? You want to get back into fighting demons. So in the after this itemization update in the after section here, we have got a similar item. It has intelligence. It has plus damage. That just applies to all of your damage. It's not hyper specific. And we still do get you give you a larger bonus if you're hitting vulnerable enemies with this. And Can you get an item now that gives you like int, dex, and strength on it? No. In fact, because this wand is just has intelligence on it, it is just the main stat for your class. So if you are a sorcerer, you're only going to find intelligence on items. If you're a bard, you're only going to find strength, and so on. I can still find. คำถามนะครับที่จริงๆทีมงานจงใจชงมานะครับก็คือไอ้แวนเมื่อกี้นะครับมันมีสแตทอินอยู่คนก็มีถามแทรกขึ้นมานะครับดัมเฟรเชอร์ก็ถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าโลอินไปแล้วจะโลสเตรนท์โลเด็กซ์เข้ามาด้วยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ต่อไปนี้อาวุธนะครับจะโลสแตทที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนั้นๆเท่านั้นอย่างเช่นวอนด์นะครับใช้ได้แค่Sorcerer กับ Necromancer ซึ่งเป็นคลาส int base เพราะฉะนั้นมันจะออกแต่ int นะครับไม่ออก strength ไม่ออก dex all stat, right? Yes. Yeah, you still have all stat, but ถ้าอยากได้สแตทอื่น all stat ยังสามารถโลได้อยู่แต่ int ออกแค่ int ไม่มี dex ไม่มี strength ไม่มี willpower no more are you going to find, oh, I got intellect on my barbarian. That's just basically a completely dead stat for you. Got it. All right, so let's talk about some of the other additional updates that are kind of adjacent to the main itemization updates. Legendary item drops from monsters that are level 95 or higher are always going to be at item power 925. That is the highest item power in the game. And once you're really facing the toughest monsters in the game, we want to make sure that you're constantly getting the best possible items. This really comes back to our idea of quality over quantity. Once you're at this point of the game, you don't really care about anything that isn't 925, so why are we dropping that for you, right? You're going to be kind of graduating out of caring about item power because you just know that everything I'm getting is the maximum item power. Next, we've done a pass to update our gems. They are a little bit simpler. Some of the gems used to have, once again, those very conditional things like critical strike damage to vulnerable enemies was like one stat on one gem. So we kind of simplified it, so now we just have bonus critical strike damage or bonus vulnerable damage. We've also added some updates to have core stats on them. So some of the gems will have strength, some will have dex, and so on. And they'll have a little bit of a longer crafting tail. They're a bit more powerful at the top end, but they do require a bit more investment to really unlock that highest power level. And once you have all the gems that you want, excess gems will now sell for quite a bit more gold. So that way you're not really going to waste once you have kind of found those best gems. Additionally, we've done a pass on the salvage crafting and rewards have all been retuned for this new world where we're dropping less items than before. Once again, we're focusing on you have less time sorting through your inventory and more time getting back in the action, more time slaying enemies to find those items. Yeah, there's much less cruft in this version of the feature, right? Yeah. Like you're not walking out of a nightmare dungeon with 25 items. No. You have to go and deal with it back at the blacksmith. But the ones that you do have are much more likely to be relevant and useful to you when you do find them. Additionally, we've item rerolling, the enchanting system at the occultist. We know this has been it has like a scaling gold cost currently, and that just keeps on ramping up. If you want to keep fishing for that perfect affix, it could cost millions upon millions upon millions of gold. We put a cap on that. We don't think it's really healthy to have that actually scale infinitely. It'll still get a little high, but it's not going to go to infinity. We've taken a pass on the materials, the crafting materials.
things like ore and herbs, and some of the other crafting materials in the game. And a lot of the ones we had some variety of like common herbs, so that were found in different zones, and there was some nice flavor there, but ultimately they didn't really provide much compelling gameplay. So we've consolidated all of like the common crafting materials into just a single type, just basically common herbs. And then there are still some rare ones to find to craft the most powerful elixirs and so on. But we've simplified that system so your collection is a little bit easier and more streamlined. Yeah, we also removed things like there's like a lot of monster parts like pale tongue and things like that, or also have been removed as part of this experience. It's gonna make it a lot easier to craft elixirs in this new world. Absolutely. So, you don't have to scroll through that tab so long to see exactly what material you want to craft with. สักครู่นะครับ Especially when they ultimately just fed towards that same goal. And then the final update we've got is updates to the Forgotten Souls, right? So the late game crafting material that you use for a lot of the enchanting or other crafting systems, we're making them a little bit more accessible. They'll come from Whispers of the Dead caches, and they can also rarely drop globally from any elite in the game. And this is a really cool moment. That you kind of have this jackpot moment. It's pretty rare when you kill elites, but there's a moment where you just get like this explosion of loot, and it spits out a ton of the Forgotten Souls or other loot or other crafting materials. And that's a really exciting moment when you encounter it in game. It's pretty rare, but you kind of hit the jackpot when that does happen. And for Forgotten Souls, that can happen outside of Helltide, right? Oh yeah, that can happen in a moment. น่าสนใจมากครับมาดูเรื่องระบบ additional update ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ legendary item นะครับก็คือของส้มนะครับเฉพาะ legendary item นะครับที่ดรอปจาก monster level 95 ขึ้นไป item power จะเป็น925หมดเลยนะครับใครที่ไม่ได้เล่นมา item monster level 95เนี่ยเริ่มที่ nightmare level ประมาณ40นิดๆนะครับก็คือแทบจะทั้งหมดหลังจากคุณเข้าสู่คอนเทนต์กลางเกมนะครับก็จะดรอปไอเทม925 legendary ตลอดเพื่อที่จะไม่ให้เราต้องเสียเวลานั่งคัดแยกไอเทมว่าอันนี้ eye power เท่าไหร่อยู่เทียอะไรนะครับดูแต่มอดอย่างเดียวนะแต่แน่นอนนะครับอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เขียนด้วยแต่เขาบอกมานะครับเนื่องด้วยความที่ไอเทมมันจะดรอปดีขึ้นไอเทมจะดรอปน้อยลงนะครับจำนวนชิ้นที่ดรอปจะน้อยลงไม่ใช่เกิดการดันเจี้ยนหนึ่งเต็มช่องเก็บของวิ่งกลับเมืองกันทุกรอบจำนวนไอเทมดรอปจะน้อยลงเรื่องต่อไปเรื่องเจมส์นะครับเรื่องเจมส์นี่น่าสนใจมากเจมส์จะนะครับมีมอดที่พื้นฐานมากขึ้นให้อิงเข้ากับไอเทมปกตินะครับเจมส์ตอนนี้เนี่ยในแง่ของเจมส์โจมตีนะครับในแง่ของป้องกันมันค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับในแง่ของการโจมตีเนี่ยส่วนมากดาเมจมันจะเป็นดาเมจคริติคอลใส่ศัตรูที่ติด vulnerable นะครับดาเมจธาตุนู้นใส่ศัตรูธาตุนี้ตอนนี้เจมส์จะละเอียดน้อยลงนะครับจะเป็นมอด specific มอดง่ายๆมากขึ้นอย่างเช่นบวก dex บวก damage บวก vulnerable damage บวก critical damage นะโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าจะมีรายละเอียดเรื่องการคราฟเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะครับต่อไปการย่อยของการคราฟของนะครับแล้วก็รางวัลจากการลงคอนเทนต์ต่างๆได้รับการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับอย่างแรกครับดรอปเรทของไอเทมนะครับทุกชนิดจะลดลงฟังไม่ผิดนะครับดรอปเรทของไอเทมทุกชนิดจะลดลงหมายความว่าจำนวนของที่คุณจะเจอหล่นบนพื้นจะมีน้อยลงมากๆอันนี้พูดถึงไอเทมนะครับไม่ใช่ crafting material นะครับจะไม่มีอีกแล้วค่ามอนสเตอร์ตัวหนึ่งของเหลืองดรอป3อันค่ามอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งของเหลืองดรอปมา6อันนะครับของส้มดรอปมาอันหนึ่งจะไม่มีละนะคุณอาจจะฆ่ามอนสเตอร์ฝูงหนึ่งแล้วมีไอเทมดรอปมาชิ้นเดียวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพื่อนะให้เวลากับการเรียงของหาของน้อยลงและมีเวลากับการเล่นเกมฆ่ามอนสเตอร์มากขึ้นนะครับต่อไปนะครับในการ reload mod นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์เก่าของเกมนะครับจะมีแคปนะครับตอนนี้ราคามันไม่มีแคปนะทุกครั้งที่คุณกดมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆเริ่มจากหลักหมื่นขึ้นไปหลักแสนและหลักล้านหลาย10ล้านหลายร้อยล้านต่อการโรครั้งหนึ่งแน่นอนราคายังจะขึ้นไปสูงอยู่นะครับแต่จะไม่สูงจนนะทำให้คุณกดแล้วเงิน100 ล้านหายไปในครึ่งนาทีนะครับอันต่อไปนะครับ material removal และ consolidation คืออะไรนะครับตอนนี้เนี่ยแมปต่างๆของ Diablo 4เนี่ยนะครับแต่ละภูมิภาคกันเนี่ยจะมีวัตถุดิบนะครับหรือว่าตัวของพืชผักคนละชนิดกันแล้วการคราฟยาก็จะใช้วัตถุดิบแตกต่างกันออกไปมันทำให้การคราฟยาบางประเภทนะครับยากนะครับมันทำให้การคราฟยาบางประเภทยากถ้าเราไม่เคยลงคอนเทนต์ของภูมิภาคนั้นๆเลยนะครับเราก็แทบจะหามันไม่ได้แน่นอนมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแต่ตอนนี้มองทีมงาน developer มองว่ามันกลายเป็นการนะครับทำให้เกมยุ่งยากขึ้นเพราะฉะนั้นวัตถุดิบต่างๆนะครับจะโดนรวมนะครับมาเป็นวัตถุดิบชนิดเดียวกันอย่างเช่นนะครับเดิมเคยมีต้นไม้อยู่5อันซึ่งเป็นต้นไม้เทียร์ต่ำจะเหลือต้นไม้แค่แบบเดียว
นะครับคุณวิ่งแมปไหนคุณก็จะได้ต้นไม้เบสกระจอกอันนี้นะครับซึ่งเอาไว้คราฟยาอันนี้นะครับแน่นอนวัตถุดิบบางอย่างยังหายากอยู่ในการคราฟยาระดับสูงแต่ยาระดับต่ำยาระดับกลางจะคราฟง่ายขึ้นต่อไปครับ Forgotten Soul นะครับไม่ใช่ที่ดรอปจาก Whisper นะครับหรือว่าดรอปจาก Helltide ที่เรารู้กันนะครับต่อไปนี้เป็น Rare Drop จากมอนสเตอร์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับการฆ่ามอนสเตอร์บางครั้งจะเกิด Loot Explosion ขึ้นนะครับก็คืออยู่ดีๆฆ่ามอนสเตอร์ตัวหนึ่งจากปกติของที่ดรอปน้อยลงมากๆปุ้มระเบิดออกมามีวัตถุดิบคราฟหล่นเต็มแมปหนึ่งในนั้นรวมไปถึง Forgotten Soul ด้วยนะครับเพื่อลดเวลานะในการที่คุณจะต้องไปฟาร์มบังคับฟาร์มคอนเทนต์บางคอนเทนต์เพื่อให้เล่นเกมในช่วงเลทเกมได้นะครับmaterial that you use for a lot of the enchanting or other crafting systems, we're making them out when that does happen. And for Forgotten Souls, that can happen outside of Helltide, right? Oh yeah, that can happen on literally any elite in the game. Yep. Also, we're looking at updating our uniques. So unique items are, these really build-defining, flashy, unique items, right? They are very powerful. Currently, they're locked behind just World Tier 3 and onward. They're really late game items. นะครับระบบใหม่ครับระบบ Item Unique Drop นะครับเดิมทีนะครับ Unique ในเกมนี้มีแค่ชิ้นเดียวที่สามารถ drop ใน World Tier 1 หรือ 2 ได้นั่นคือ Master Embrace นะครับแหวนที่ได้จากเนื้อเรื่องต่อไปนี้นะครับ Unique ส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เลยแหละนะครับจะเริ่ม drop ตั้งแต่ World Tier 1 World Tier 2 ให้ผู้เล่นเอามาใช้ได้เลยและเช่นกันที่ผมคาดว่าน่าจะเข้ามาพร้อมกับการที่มัน drop ได้เร็วก็คือ Level Requirement ที่ต่ำลงUnique ทุกชนิดจะเริ่มดรอปตั้งแต่ World Tier 3 ทำให้ของ Unique หาง่ายขึ้นและ Uber Unique นะครับจะเริ่มดรอปตั้งแต่ Monster World Tier ไหนก็ได้ที่เลเวล55เป็นต้นไปดรอปมาการันตี Item Power 925ถ้าเป็น Uber Unique นะครับ And we thought that to really get you into the fun faster, to get your build online, we've made it so that many of our uniques in the game can now start dropping in World Tiers 1 and 2, so you can start getting them earlier on in the experience and really get your build going much quicker. And then once you do get into World Tier 3, then all of the uniques in the game have the potential to start dropping, including Uber uniques, which are typically those very late game chase items. There is a chance that monsters starting at level 55 drop these Uber uniques. It's a pretty small chance. It's very rare, but it's one of those moments that you're going to find, if you're really lucky, you might find a Harlequin's Crest at level 55. You'll remember that playthrough for sure. Oh, you definitely will, right? And of course, they'll drop. I was going to say, kind of going back to our goals of Itemization update in general, is that, like at any time, something really exciting can happen, right? That's the main impetus for doing this, is that even early on in the game, you can get the main thing that you're looking for. It's going to be very rare, not very common, but it's possible. Even some of our other updates coming that you're going to เป้าหมายนี้ก็ทำเพื่อให้นะครับการเล่นเก็บเลเวลในช่วงต้นนะครับเกิดความน่าจดจำมากขึ้นและเกิดความน่าจดจำเกี่ยวกับการ drop ด้วยความที่ Uber Unique สามารถ drop ได้ตั้งแต่ Monster 55 ถึงแม้โอกาสจะน้อยแต่ถ้ามัน drop มานะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งของคุณนะครับว่าคุณเคย drop Uber Unique โดยที่ไม่ได้ต้องไปฟาร์ม Uber Unique เนาะปกติเลเวล Monster ต้องสูงกว่านี้ถึงจะเริ่มมีโอกาสนะครับตอนนี้เริ่มที่55ก็คือ World Tier 3 ก็เริ่ม drop ได้แล้ว It's kind of going along that vein, right? Absolutely, yeah. We want you to have the chance to really have that high roll moment, that really exciting moment when you find that awesome loot. So that covers the additional updates. We've got to talk about the Codex of Power, right? So the Codex of Power is a system that has been in the game since launch, and we're making a big update here where now all legendary aspects in the game will start appearing in the Codex of Power. Every single one. Previously it was just a small subset. And I believe we even have some in-game footage that we can talk and go through an example of what this looks like. Yeah, we'll jump over to it. We have behind the scenes, we actually have Ruben, aka Bloodshed, former content creator, now a part of the Blizzard team here on Diablo. He's actually driving us through our build here, but he will be driving through all our little demos that we have today. So yeah, awesome. Yeah, so you can see in our inventory right now, we've got Edgemaster's Siege Bow. And this has a little icon on it in the upper right in your inventory there, and that indicates that if you salvage this legendary, it will upgrade an aspect in the Codex of Power when you salvage it. That's right, so you no longer need to go to the occultist to extract aspects in any way, because aspect crystals are no longer a thing in this new version of the Codex of Power. Yeah, aspect crystals are gone. It's just when you salvage the legendary, it will upgrade it. So we salvage it, we can see that Edgemaster's aspect has been upgraded in the Codex of Power. So we go to our Codex of Power, and let's go take a look. So we've got Edgemaster's aspect here. That skills deal up to 6% increased damage based on your available resource when cast. So that is the kind of legendary rank of the one that we just salvaged. Now this says 6% here. In game it was 12% because it was on a two-handed bow, and that doubles the range. But you can see it's not a minimum roll. Right now on live Diablo 4, it's always just a minimum roll, and so once you find something better, a better aspect crystal, the Codex is kind of irrelevant. Now the Codex will continue being relevant because every time you find a higher roll of it,
it's going to upgrade your codex, and you can continually re-imprint this legendary power onto any gear that you find going forward. That's right. So if Ruben finds a 10% roll, on something else, then that is now he can go ahead and salvage that item down. That 10% version is now going to replace the 6% version he has right now, and that's the new version that you find. ระบบโคเด็กกลายเป็นระบบที่ดีและทำให้เกมน่าเล่นมากขึ้นมากๆนะครับตอนนี้ระบบโคเด็กในเกมคือการที่เราเคลียร์ดันเจียนบางดันเจียนและเราจะการันตีได้พลัง Legendary Aspect อันนั้นๆนะครับแบบโลต่ำสุดใช้ได้ตลอดชีวิตปัญหาก็คือ Aspect ที่ไม่มีนะครับคุณก็ต้องไปหามาเองและแน่นอนนะครับคุณก็ต้องเก็บ Aspect เหล่านั้นในรูปแบบของ Aspect ที่ย่อยแล้วไว้ในตัวเยอะๆต่อไปนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วครับนะ Aspect Chart ไม่มีอยู่ในเกมกระเป๋า Get Aspect ไม่ต้องมีนะครับวิธีการคือ Aspect ทุกชนิดในเกมจะอยู่ใน Codex ทั้งหมดนะครับโดยมันจะเริ่มที่เท่าไหร่มันจะเริ่มที่คุณมีทุกอันและโลได้ต่ำสุดทุกอันแต่ถ้าคุณบังเอิญเจอ Aspect ใด Aspect หนึ่งที่โลสูงกว่านะครับเช่นนะครับตัวอย่าง Age Master ดูในหน้าจอแล้วกันนะครับ Aspect ที่ 2 จากบนสุดมันโรได้ตั้งแต่ 5-20% แปลว่าตอนแรกคุณเริ่มเล่นเกมมาถ้าคุณอยากใส่ Age Master ใส่ได้มันจะโรอยู่ที่ 5% บังเอิญว่าคุณเล่นเกมแล้วดรอปของชิ้นหนึ่งไม่ได้ใช้แต่ Aspect มันดีว่ะ Aspect มันดีมัน Low Age Master อยู่ที่ 18% คุณเอา Aspect นั้นของที่มี Aspect นั้นไปย่อยโคเด็กของคุณจะได้รับการอัปเกรดและหลังจากนั้นเวลาคุณก๊อป Age Master จากตัวโคเด็กใส่ของชิ้นอื่นซึ่งก๊อปกี่รอบก็ได้โลมันจะกลายเป็นขั้นต่ำอยู่ที่18แน่นอนวันหนึ่งคุณได้โล20คุณย่อยของโล20นั้น Age Master ต่อจากนั้นถาวรเลเวล20หมดเลยลดช่องเก็บของลดความยุ่งยากในการเก็บของและทำให้ระบบ Codex มีประโยชน์จริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะ1-2 วันแรกที่เล่นเกมนะครับผมว่านี่เป็นระบบที่ดีมาก going forward. That's right. So if Ruben finds a 10% roll, on something else, then that is now he can go ahead and salvage that item down. That 10% version is now going to replace the 6% version he has right now, and that's the new version that you have. So when we're talking about upgrading, what we really mean is as you find the better versions of these aspects, they replace the older ones. Now every time you decide you want to imprint the Codex of Power, that's going to be the version that you get from that point forward. So if you find a max roll the first time, are you just super lucky? You have it forever? You are super lucky, and you would have that forever. Yes, you can continually imprint it. However, the ranks of legendaries, you won't be able to find a max roll of these legendaries in World Tiers 1 and 2 when you're just starting out your journey. We have extended the range, so a lot of legendaries used to say, hypothetically, if a legendary rolled between 20% and 30%. แต่เกมมันจะตันง่ายไปหรือเปล่าแน่นอนนะครับว่ากับการมาถึงของระบบ Codex ใหม่เราก็มีการที่นะครับกำหนดไว้ว่า Codex ไม่สามารถ low max ได้นะครับของที่ดรอปใน World Tier 1 World Tier 2 ซึ่งปกติมันแทบจะไม่ดรอปเลยต่อไปนี้มันจะดรอปได้แต่มันจะไม่ low max นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเก็บ Codex ให้ max เกมก็จะเชื้อเชิญให้คุณขยับตัวละครของคุณจากเลเวล 30-40 ขึ้นไปเล่นนะในคอนเทนต์ที่เลเวล 60-70 อย่าง World Tier 4 คุณถึงจะสามารถโรได้เช่นเดียวกันกับการสเกลนี้นะครับ Aspect หลายๆอย่าง Range จะกว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้การที่ตัวละครของคุณพัฒนาเลเวลลงคอนเทนต์ที่ยากขึ้นได้มันมีความหมายในการที่คุณจะเก็บ Aspect เข้ามาพัฒนาตัวละครได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะถึงจุดเดิมกับพลังของซีซั่นก่อนถ้าคลาสคุณไม่รับการเปลี่ยนอะไรเลยถึงง่ายขึ้นนะครับและรักษาพลังนั้นไว้ได้และมี potential ในการที่ตัวละครคุณจะสเกลดีขึ้นด้วยนะครับเพราะ Aspect หลายๆอันได้รับการพัฒนา Now we've extended that range from 20 to 35%. But those 30 to 35%, the highest range, those powerful versions, those are only going to be accessible in World Tier 4 in the later games. So this does give you a bit more progression. So you can find it early and you can upgrade it, but then you're going to find even better versions as you progress through the World Tiers. And if we actually, can we go back to the build really quickly? Because, Ruben, if you can pull up the Codex of Power really quickly. Show the UI a little bit here. Yeah. Because one big thing is I know we glazed over this really quickly, but there are filters, ways of searching through everything, which is really nice. And then, of course, on the icons as well. อันนี้น่าสนใจมากนะครับอดัมเฟรเชอร์ชี้ให้เราเห็นนะครับว่าในหน้า Codex UI ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับปกติเราจะมีให้เลือกแค่ My Class Only นะครับหรือว่า Unlockable from Dungeon ต่อไปนี้เราจะมีCodex ที่เพิ่งได้นะครับสำหรับ Aspect ที่เพิ่งได้แล้วก็มีตัว Aspect ที่เราใช้เป็นประจำเราสามารถมาร์คไว้เพื่อให้หามันง่ายขึ้นเวลาเราจะคราฟด้วยนะ Well, I think people are probably seeing these numbers associated. I know it's something that
is changed obviously with this new Codex of Power, where it's showcasing like, hey, there's a golden version of Aspect of Quickening Fog right there, which is already showcasing, hey, you have it completely maxed at 16 out of 16. And of course, there's different ranks as you're kind of like leveling up throughout the Codex Power and finding different aspects. Yeah. Yeah, I really love that gold border to really indicate that, hey, you found the best version, you've kind of completed this. And some of them, you kind of cheat on it, right? Things that only have one rank. As soon as you unlock it, you get the best version. Yeah, that's an example of one that you could max out in World Tier 1. But most of them have now up to 16 ranks is kind of our standard, for the most part. And those highest ranks are just going to be in the later world tiers. And for a lot of these aspects too, when we went to 16 ranks on these, we actually extended the valued power of these, of these aspects upwards, right? We didn't water it down, we actually extended it up. Yeah, for the most part, these have increased in power at the highest level, just to make them really rewarding in World Tier 4 when you find them. Aspect ส่วนมากนะครับจะได้รับการยืด range ขึ้นไปให้เยอะกว่าเดิมที่เราเคยเล่นกันมาในซีซั่น2หรือ3นะครับ Aspect บางส่วนจะเหมือนเดิม Max Low เท่าเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้เราเห็น Age Master นะครับเมื่อก่อนมัน Low 10 ถึง 20ตอนนี้มัน Low 5 ถึง 20แต่5เราหาได้เองตั้งแต่ World Tier 1 2นะครับแต่บางอันนะครับอันที่ดูแล้วสเกลลิ่งไม่โกงจนเกินไปทางเกมก็มีการปรับสเกลให้ขึ้นไปสูงขึ้นอย่างเช่นเดิมอาจจะโลเพิ่มดาเมจอยู่ที่ 50% ตอนนี้ก็อาจจะโลสูงอยู่ที่ 75% และมีการแบ่งออกเป็นเรนจ์นะครับซึ่งสกิลทั่วไปหรือแอสเปคทั่วไปก็จะมีเรนจ์อยู่ประมาณ16เทียร์นะครับแต่แน่นอนบางอันก็มีเทียร์เดียวนะครับบางอันก็มี6เทียร์อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ I'm sure there's people asking specifically about, hey, is this a seasonal thing? Is this an eternal thing? This is everywhere forever. This is the new และ world. นี่คือคอนเทนต์ที่อยู่กับตัวเกมถาวรทุกซีซั่นนะครับ Seasonal updates only. Yeah, they're coming with Season 4, but they are applying to the whole game. And I do want to note, like, Codex of Power with seasonal characters, of course, will end up change like every single time it does reset. Season, Yes. it does. The same way that it does today. But eternal characters, will just happen You can forever. actually fill it out. Eternally. Forever, Yes. Eternally. Of course. All right, so that was a ton on the systems that already exist in the game, right? The base item affixes, the other updates, and Codex of Power. But there's also new systems coming up. We're not done with that. มาพูดเรื่อง system ใหม่กันดีกว่าเหล่านั้นคือการปรับปรุง system เก่า Tempering is ระบบ a tempering crafting system that will allow you to add really cool new affixes to your items. And so I really just want to highlight that this is not just taking those old really conditional nitty-gritty aspects or affixes. This also includes a lot of really new exciting affixes as well that we'll showcase a bit later. Things like a chance to cast bonus projectiles, increased effect size of your skills, and other ways of talking directly to individual skills. A lot of this lives in tempering. And so this way you can really customize your character, specifically to your build and the skills that you're using and the way you want to play. So you might be asking, well, how do we temper? We've got tempering manuals. So these are manuals that are going to drop from most content in the game. This isn't something you need to go target farm. You're just going to find these as you're playing. And these manuals are going to be a list of possible affixes that are kind of themed to individual builds. So if you are a bone necro, for instance, the manual for bone necro might have things specifically to bone spear and bone splinters and bone spirit. When you do the tempering, which is done at the blacksmith, it will attach a random one of the affixes from that manual onto the item that you're tempering. And if you don't get the exact one that you want, or you don't get the roll that you want, you can re-roll these affixes up to the item's tempering durability. Now, this is a lot without an example, so I think we've got an example we can just show walk people through, right? So here's some screenshot examples of the actual recipes that appear. So on the left, we've got the Manual of Natural Motion. This is a generic recipe that really applies to any class. It's got a variety of movement speed options on it. So you've got, you might just attach movement speed to your gear. Maybe you get a higher value of movement speed, but only after you kill an elite. We have the option to reduce your evade cooldown or give you mobility skill cooldown reduction. We've tagged a lot of skills in the game with mobility tag when things like teleport or charge. And then on the right, we've got one that is more specific to necro. โอเคขออนุญาตพูดถึงเรื่องระบบนี้หน่อยนะครับระบบ tempering นะครับการตีความของผมนะครับมันคือการที่เราไปหาพิมพ์เขียวของไอเทมพิเศษนะครับซึ่งไม่ต้อง target farm นะครับไม่ต้องแบบต้องไปตีบอสตัวไหนอะไรยังไงเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็น rare drop นะครับเป็นสูตรการคราฟของพิเศษออกมาเป็นสูตรหล่นมาเป็นแผ่นๆเราก็เก็บอันเนี้ยนะครับไปคราฟใส่มอดเพิ่มเข้าไปในของให้เรา1อย่างทีนี้นะครับหลายคนก็สงสัยว่าแล้วมอดอะไรล่ะคือมอดธรรมดาเหมือนมอดที่มันมีอยู่แล้วในเกมหรือว่ามันเป็นมอดพิเศษก็ดูได้นะครับก็ดูได้จากมอดที่อยู่ในลิสต์ตอนนี้นะอันซ้ายเนี่ยเอาไว้ใส่กับรองเท้าแล้วก็สร้อยนะครับอันขวาเนี่ยเอาไว้ใส่กับอาวุธซึ่งจะมีมากกว่านี้นะ tempering เนี่ยmanual นะครับหรือว่าไอ้พิมพ์เขียวเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้แต่เราลองมาดูมอดกันนะครับมันก็มีตั้งแต่มอดธรรมดาตั้งแต่มอด movement speed นะครับมอด movement speed เวลา kill elite ลดคูลดาวน์สกิลเคลื่อนที่นะครับหรือลดคูลดาวน์อีเวทก็ดูไม่ธรรมดาก็ดูธรรมดาใช่ไหมอันขวาเรามีมอดโบนเนโครนะครับก็คือเป็นเทมเพอร์ที่เกี่ยวกับ
Necromancer สายโบนนะครับก็มีโอกาสที่โบนสปินเตอร์จะไล่เบิ้ลนะครับมีโอกาสที่โบนสเปียร์จะไล่เบิ้ลนะครับมีโอกาสที่โบนสปิริตจะระเบิดกว้างขึ้นนะครับหรือโบนสตอมจะอยู่นานขึ้นวิธีการนี้ทำยังไงนะครับคุณก็เอาไอ้พิมพ์เขียวอันเนี้ยนะครับกับอาวุธที่มีอยู่3มอดของคุณเนี่ยนะครับไปคราฟในระบบ Temper ร่วมกันมันก็จะสุ่มนะครับอย่างแรกก็คือสุ่มมอดนะครับว่ามันจะเอามอดไหนในลิสต์เนี้ยไปใส่ของคุณนะครับอย่างที่2ก็จะสุ่มเลขถ้ามีเลขให้สุ่มว่าจะเอาเลขไหนไปใส่ของคุณนะครับแล้วเราก็จะสามารถรีโหลดไปเรื่อยๆได้นะครับจนกว่าไอเทมของคุณไอเทมที่คุณใช้เอาไปรีโหลดไม่ใช่ตัว Temper นะครับจนกว่าไอเทมของคุณนะครับจะมีค่า Tempering Potential นะครับเหลือ0นะครับถ้าใคร2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่กับผมใน Last Epoch นะครับมันก็คือค่า Forging Potential นะครับค่าศักยภาพการคราฟคือทั้งหมดมันก็จะคราฟต่อไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเหมือนกันเลยนะครับ Necromancers, because this is the bone necro one that I mentioned before. So we've got a chance for bone splinter projectiles to cast twice, chance for bone spear projectiles to cast twice, increase the size of your bone spirit explosion, or increase the duration of your bone storm. So if you're a bone necro, one of these is probably going to be pretty relevant to you. ใช่ครับ Tempering และ item ก็จะมีมอด cool way เป็น of แถวที่ customizing your character and your skills. So here's an example of the UI. So on the left, we've got this choker of ancestral charge, one of my favorite legendaries, currently on season 3. And so it's got the relatively simpler affixes. It's got just max life, damage, and critical strike chance. And we go to the blacksmith, we put it into the menu here, and we can see that there are kind of 6 categories, with 5 of them being highlighted. These categories are the categories of recipes. So each recipe corresponds to one of these categories. And on amulets, you can put anything except the weapons category. So that's why offensive, defensive, utility, mobility, and resource are all highlighted here. โอเคนะครับอย่างแรกเลยก็คือของเนี่ยไม่ได้มีสล็อตให้ใส่มอด Temper แค่มอดเดียวนะครับบางอย่างนะครับอาจจะใส่ได้2มอดอย่างเช่นสร้อยเป็นต้นแล้วสร้อยเนี่ยก็สามารถเลือกมอด Temper ได้นะครับจาก6พูหลักๆนะครับเช่นมอดสำหรับอาวุธเท่านั้นนะครับมอด Offensive มอด Defensive คล้ายๆกับLegendary Aspect นะครับแล้วก็Temper Durability นะครับหรือความคงทนในการที่เราจะ Temper ของเหล่านั้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอ UI ตอนนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายนี่คือก่อนที่เราจะคราฟมอด Temper เข้าไปฝั่งขวานั่นคือการที่เราคราฟมาแล้วนะครับสร้อยเราซึ่งจริงๆเป็นสร้อย Generic นะฮะซึ่งเป็นสร้อยที่ใช้กับคลาสอะไรก็ได้นะมี Max Life มี Damage มี Critical Chance พอเราเอามา Temper ปุ๊บเนี่ยมอดข้างล่างเนี่ยชัดเจนเลยใช่ไหมว่าเป็นมอดของ Barbarian นะครับเพราะงั้น Legendary มันเลยเทรดได้เพื่อเทรดแล้วเราไป Temper เองนะครับทีนี้สร้อยเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่ชาร์จแล้วมี Barbarian โบราณอีก4ตัวมาชาร์จกับเราแล้วชาร์จจะคูลดาวน์ต่ำลงด้วยแล้วดาเมจไวเบอร์เซิร์กไอดาเมจพวกเฉพาะมอดหรือว่าเอฟเฟกต์แปลกๆนะครับที่ปกติไม่ได้อยู่ใน Legendary Aspect ก็จะไปอยู่ใน Temper Mod แทนเพื่อทำให้บิลเรามัน specific มากขึ้นไปอีกนะครับ And once we go through this, we can do this twice because most items can only be tempered once. You can get just one affix on them. But ancestral items, these really late game World Tier 4. ไอเทมทั่วไปจะ Temper ได้แค่1มอดนะครับแต่ว่าไอเทม Ancestral ซึ่งก็คือไอเทมที่จะดรอปการันตีใน World Tier 4นะครับจะ Temper ได้2ครั้งเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างมอดระหว่างบิลมันจะเยอะขึ้นนะต่อไปจะไม่ใช่แค่ว่าของดรอปมาต้องเป็นสแตทอะไรนะครับเรื่อง925ไม่925เราจะตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าของส่วนใหญ่จะเป็น925ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็มาดูว่า Temper ได้อะไรนะครับ Or items can be tempered twice from 2 separate categories. So you can't put say 2 different โอเคอันนี้ต้องต่อเพิ่มอีกนิดนึงนะครับมอด2แถวนะครับต้องเป็นคนละ category กันนะครับคือถ้าอันนึงเป็นมอด offensive ไปแล้วเนี่ยอีกอันนึงเป็นมอด offensive ซ้ำไม่ได้นะครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายของชิ้นนั้นOffensive ones on there, you're going to diversify. And in this case, we've got charge cooldown reduction added on the right. And we've also got some bonus damage while berserking. So we've got an offensive one here, and then we've got a utility one that gives us the cooldown reduction. Do we have a live example of this, of going through this actual flow, so we can kind of show you what this ends up looking like? Yep. Once again, yep. That was right there. Points at the blacksmith. Yes. So in here we've got our bow of branching volleys. We can put in here because this is a weapon. We can attach ones from the offensive category. And so here's all the examples. We've got 5 different recipes that we've unlocked here, depending on how we want to build our character. So if we want to do say marksman skills to put on there, we can do marksman finesse, and this will give us either bonus marksman damage. Why don't we just temper it and see what it looks like? So we get this flashy animation that comes in,
and we get to see, hey, we added 29% You marksman called damage. it. Right? Actually worked out quite nicely, yeah. Yeah, that's awesome. So เยอะมอดเยอะมอดเยอะ definitely not scripted. So yeah, Actually, it wasn't. But It actually was. you were actually lucky, but You're in the grips of RNG. Yeah. One thing I want to call out also while we're looking at this is that like so we are in the season 4 update, or this PTR update that we're talking about right now. This is our first PTR update. There's a lot of changes we have going in, and there's some things that are going to be are kind of in the middle of being polished now, or kind of getting wrapped up for some things in dev. There's going to be some things that players will see on the PTR. They're going to feel like, oh, this is like not quite like what I expect. Or there's like they might find bugs and things. Yeah. That's kind of the nature of the PTR experience. We want you to report those, like Adam called out a little bit earlier, and get your feedback on the experience. Yeah, that's actually a really good reminder because I think a lot of people haven't experienced PTR, especially if you're like kind of new to Diablo and you do jump in. PTRs will have bugs. It is an early look at the build. So there will be bugs, polished things that won't be incorporated. So yes, provide feedback on all those things so that we can actually hear those and make changes for those. But if we throw back to Ruben real quick, the thing I wanted to point out was like when the the tempering process went through, so you got 28% for the marksman damage, but the item itself got a slightly different number. There's just a bug that we've identified that we're in the middle of fixing right now. Right, that's just a display bug, but this is one of the things that we're working on, we're aware of, and going to polish up because that's the nature of game development. Just for the eagle-eyed among the viewers. Yes. Yeah, this is the thing. All right, so a few other things to call out here. Let's actually close this menu and then take a look at when it's in there. We can talk about tempering durability a little bit. So you can see when this is in here, we've got tempered affixes, 1 out of 2, because this is an ancestral item. You can temper it twice from 2 different categories. So you're going to be able to put 1 weapon and 1 offensive on there. And then there's this tempering durability remaining. So this is how many times you can re-roll the tempered affixes. The first ones that you attach should not be consuming tempering durability. I think this one might have one of those bugs where it did consume it, but ultimately this is going to be the number of times you can re-roll. Yep. กลางเดือนพฤษภาครับ I think it's going to literally be called tempering re-rolls. Re-roll. Yeah, Okay. to make it really, really clear. Yeah. So yeah, this is the kind of things that we're actually working on, and we love your feedback on to make sure that we can get this right and really communicate the way the system works. So we've attached an offensive affix onto this. Let's take a look at some of the weapon ones that we can attach on. So here we've got ones that not well, Live build. Yeah, live build indeed. Live build. ไม่ได้เตรียมมา Well, so we can talk through what would ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม right. ของ So จริง when ของ you จริง attach the weapon category, those are often the ones that are the more I would say more interesting, right? The bonus projectiles, the bonus effect size. Yeah, that was the weapon category that had a chance to create different, like multiple bone splinters, or twice rather. Yeah, that's in the weapon category. So there we would attach one of those. Maybe we'd get a chance for rapid ใช่ระบบ fire. รีโหลดเดิมก็สุ่มแค่3แถวบน And then when we do that, maybe, we actually want to play a penetrating shot build, right? Maybe rapid fire is not that great. We could consume one of the tempering durabilities to re-roll that and try to get that bonus rapid fire projectile ones that we won. At least people now believe it's live. เลื่อนเปิดประเดิมประมาณ3 นาทีใช่ครับ But yeah, I know we're getting the build back up here and everything. But There's a lot of really cool new affixes in general inside the tempering system. Like I know that, like I've been playing a lot of season 4, like on our dev build. And I'm playing a Barbarian right now. I've been playing a lot with Dust Devils, which I know we'll talk maybe a little bit more about we're later. going to talk about Dust Devils. But there's like opportunities to like spawn, like instead of spawning 1 Dust Devil, you'll spawn multiple Dust Devils, Dust Devil size. There's a lot of really end duration. Like there's a lot of really neat new things to play with to build upon other like play styles. I think it's really fun. Yeah, that's really the goal of tempering is customization and really cool new ways of building your character. That's not just plus damage. There is still some bonus damage as you still need to in order to actually do damage, but there's a lot of ways you can customize your skills and make it really your own. Now, right now, you can temper legendary items. Correct. And rare items, but you can't temper unique items. Correct. Unique items, kind of what you see is what you get, right? They drop still with the 4 affixes for the most part. Those are going to be unchanged. You won't be able to temper onto them. With tempering, yeah. With tempering, right. And then we show the tempering durability, as far as, or tempering rerolls in this case. So the idea here is that like when the player has, you're not happy with all the affixes you got, you've kind of rerolled through all of your options. At the end of that process, you simply can't temper any longer on that item. There's not a way to reset that item back down. One of the goals that we have for ourselves in terms of like trying to have higher quality drops in general is making it so it's a little bit easier, and also ensuring like it's easier for you to reach those 925 cap items when you start to really deeply engage in features like this. Is you want to make it a little bit easier for you to go find some of those really good baseline templated items for you to start building on top of, as opposed to it having it be like I need to find like 70 helmets in the hopes I find a max roll cooldown reduction on it, right? Like we're in a different place now in terms of how we're thinking about that. In addition to the crafting, the trading changes we made as well. I want to make it a little bit easier for you to find some of these things between it being a lot easier to have drops that are relevant for you appear when you're doing various types of content, but also that if you're playing with friends, there's opportunities for maybe trading things around at the same time. Yeah, I think you make a really good point about finding really strong base items to build off of. And I think that goes great into our next point where we talk about greater affixes.
โอเค So เรื่องต่อไป greater greater affixes affix are affixes that appear in the late game. They are more powerful versions of the normal affixes, so Okay. They come at a 1.5x multiplier on the affixes max roll. So let's say a hypothetical affix might come between like 50 to 100 of a stat. อันนี้ก็เป็น If it 150 rolls greater, then you actually get 150 of that stat instead. Instead of the roll, it always comes in at max, so it comes in at that 150. เสนอหน้าเลยนะน่าจะพอ These are really exciting drops when you get into the late game. They're going to be immediately obvious whenever Okay. they drop on the ground. They're going to have a little change to the UI, so you can see it right away, and you know, hey, that one has greater affixes on it. And that's going to be ones that you're really going to want to pick up and make sure that you take a look at, and then you really want to build off of because they are some of the strongest affixes in the game. I think we've got an example here. And one of these, as I mentioned, they're late game. They only appear on ancestral legendary items and ancestral uniques that are dropping in World Tier 4. I think we can zoom in on the top one here, where we can see we've got a little like some Roman numerals at the end of it, 2. That indicates that this pair of gloves has 2 greater affixes on it. And when you actually go and pick it up, we can take a look at the tooltip of the item itself, and we can see that intelligence here is highlighted, and so is critical strike. โอเคนะครับ greater affix นะครับก็คือมอดเทพนะครับมอดเทพในเกมนี้นะครับสามารถหล่นได้นะครับโดยที่มันจะแสดงผลตอนที่หล่นทันทีนะครับมันจะเป็นเลขโรมันอยู่ท้ายชื่อนะครับมันก็จะมีเลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4นะครับทำไมถึงมี4เลขเพราะว่ามอดของไอเทมยูนิคก็สามารถ roll greater affix ได้นะครับเวลามัน roll greater affix แล้วมอดมันจะคูณ 1.5 นะครับของมอดสูงสุดด้วยนะหมายความว่านอกจากมันจะเป็นโรสูงสุดแล้วมันจะเป็นโรสูงสุดที่คูณ 1.5 ด้วยอย่างเช่นถ้าคุณมีธนูยูนิคอันนึงนะครับที่มีมอดหนึ่งเขียนว่าบวกธนูบวกดาเมจธนู 100% ถ้าคุณโรธนูยูนิคอันนั้นหล่นมาปึ้งแล้วมีเลข1เขียนอยู่มอดบวกดาเมจธนู 100% อาจจะกลายเป็นมอดบวกดาเมจธนู 150% นะครับโดยที่ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะโรเท่าไหร่เพราะมันจะโรแม็กซ์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นของพวกนี้จะเป็นของใหม่ที่เราจะตามหากันมากกว่าแค่ของ925ที่มอดตรงนะครับเหล่านี้คือ925ที่มอดตรงและเป็นมอดแม็กซ์แบบคูณ 1.5 เราเรียกมันว่า greater affix damage. And these roll at the max roll, and I think we've got a comparison kind of between a standard version. So on the left. และนี่คือตัวอย่างนะครับการเทียบมีด2เล่มนะครับเล่มแรกโลธรรมดาสุ่มโลเล่มที่2นะครับมี greater affix 2 mod นะอย่างแรกจะเห็นได้ทั้งจากตัว UI ของเองแล้วก็จะเห็นได้ทั้งเวลามันหล่นอยู่บนพื้นนะครับอันแรกโลเด็กอยู่ที่74อันขวาโลเด็กอยู่ที่126อันแรกโลควิดดาเมจอยู่ที่43เต็ม50อันขวาโลควิดดาเมจอยู่ที่75เต็ม75นะครับis a non-greater version of a dagger. You've got, say, 74 dexterity, and maybe it rolled between 70 and 84. But on the right, we've got a greater version of dexterity, and that's going to always give you 126, which is 1.5 times the 84. Same with the critical strike damage down at the bottom. So if you find the dagger on the right, that's a really good one. I mean, not only do you have 2 greater affixes, you also max roll the attack speed in between. That is a great base item to start building through the tempering system on. Thing we've got, the next topic to talk about is Masterworking. โอเคนะนี่ระบบ crafting late game Masterworking upgrade the items. So once you kind of find a really good base item, maybe it has some greater affixes on it, and then you've tempered on the affixes that you want. You know, hey, you found the exact affixes that are specific to your build that you've attached. มันคือจุดแข็งของปีศาจเมื่อก่อนซึ่งมันหายไปเดี๋ยวผมจะพูดตอนคลิปจบนิดนึง And Masterworking has 12 ranks where you can upgrade the current affixes on your gear. So this isn't going to change any of the affixes like enchanting or like tempering does. This is just going to take the current ones and then upgrade them through 12 ranks. This is kind of like the old gear upgrade, right? Similar, yes. However, both Masterworking and tempering are replacing the old gear upgrade system. The previous system, when you just kind of upgraded the item power and the values went up by a bit, these 2 systems replace that, and now you're going to be able to customize them and then masterwork them It's instead. significantly more powerful on the back end of this as well after these things are done. Yeah. The item upgrade, yeah. Absolutely. So the 12 ranks of Masterworking, as opposed to the 5 of the old system, most of the ranks are going to increase all of your affixes on the gear by a small amount. But then every 4 ranks, so rank 4, 8, and 12, are going to upgrade a single affix by a large amount. So here's an example. The ring on the left is rank 2 Masterworking. You can see that right up there by the item power. It says Masterworking 2 out of 12. Let's focus in on like the maximum life affix there. So on the left at rank 2, you see we've got 880 bonus maximum life. And so we take it, we masterwork it up to rank 3, and then that will upgrade that to 920 maximum life. So a little bit of an improvement. But then once we hit rank 4,
we actually get a much larger increase in maximum life. It goes from 920 all the way up to 1,120, while the other affixes on the gear stay static because they didn't roll randomly because we're only hitting one. To Joe's point earlier about we still have some in development. This is in development content. It's not final, as the watermark says. The tempered affixes at the bottom, the golem active cooldown reduction and the bone critical strike damage, those also would be being upgraded and are eligible to have this this larger bonus. But in this particular screenshot example, those numbers didn't change, but they will change in the final, and there's a chance also get affected. Yeah. Yeah, they will be included just like all of the rest of them. But yeah, so as you go through it, you're going to get kind of 3 of these effects at rank 4, 8, and 12. Larger bonus. โอเคนะครับระบบตีบวกไอเทมแบบเก่าที่บวกได้ตั้งแต่บวก0ถึงบวก5จะเอาออกนะครับเปลี่ยนมาเป็นระบบ Master Crafting ซึ่งบวกได้ตั้งแต่1ถึง12แทนนะครับทุกครั้งที่เลขหาร4ลงตัวก็คือ4 8 12นะครับมอดจะมีการก้าวกระโดดแบบใหญ่เกิดขึ้นนะครับแต่แน่นอนเวลาอัปเกรดมอดมันสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นมอดทั้งหมดสามารถอัปเกรดได้มอดทั้งหมดนี่หมายถึง Affix อะไรบ้างนะครับทุก Affix รวมไปถึง Affix Tempering ด้วย Tempering ก็คือ Affix ข้างล่างที่เราต้องใช้กระดาษคราฟมาจากเมื่อประมาณ10นาทีที่แล้วแต่ว่าในตัวอย่างนี้บังเอิญว่ามันสุ่มไม่ออก Mod Tempering เพราะฉะนั้นไอเทม1อย่างไม่จบแค่ดรอปไม่จบแค่ดรอปนะครับนะครับมีการสุ่มอัพและทุก4เลเวลจะเพิ่มก้าวกระโดดBut in this particular screenshot example, those numbers didn't change, but they will change in the final, and there's a chance also get affected. Yeah. Yeah, they will be included just like all of the rest of them. But yeah, so as you go through it, you're going to get kind of 3 of these effects at rank 4, 8, and 12, and they can all go on the same one. So if you get really lucky and you really needed a lot of maximum life, you might get just a ton of maximum life every time that increases. Or it could be on one of your tempered affixes. You could get tons of golem cooldown reduction if that's the kind of build that you're looking for. And once you fully masterworked an item, if it didn't really pan out the way you wanted to, the random rolls didn't quite go your way, you are able to reset it and try it again, but you will kind of lose all the materials that you've invested into it, but you can try that again. It doesn't completely... สำหรับระบบนี้ไม่มีพังนะครับทุกครั้งที่ตีบวกไปแล้วไม่ลงอันที่เราอยากได้เราสามารถรีได้แต่ material ต้องไปหามาใหม่เพราะฉะนั้นนะนิยมการดรอปของที่น้อยใช้จำนวนของที่น้อยนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่ทำให้ของนั้นไปถึงจุดสูงสุดได้ของมันจะพังเมื่อไหร่ของมันจะพังช่วง temper นะครับเพราะฉะนั้นตีบวกเนี่ยก็เป็นเอาระบบสุดท้ายเลยถูกไหมเราได้ของมาของดูดีมอดตรงนะครับเรา temper โดนมอดที่ต้องการคิดว่าใช่แล้วค่อยไปตีบวกรอบแรกโบนัสสแตทไม่ลงมอดที่อยากได้รีตีบวกใหม่โบนัสไม่ลงสแตทที่อยากได้รีแล้วก็ไปฟาร์มหา material มาเพื่อมารีของชิ้นนั้นให้มันอยู่ในจุดที่เราต้องการหรือจุดที่เรารู้สึกว่ามันเวิร์กนะครับlock you out of it. Right. So once you've got like a really great pair of gloves or whatever that you've tempered at this point, you've enchanted to get exactly the affix you wanted off it. Maybe you got some greater affixes on it in the first place when you started. Then you take that item into, assuming you got through all that process, you can take it into the Masterworking feature, and then you can kind of keep going at it. Yeah, and get the opportunity to kind of hopefully crit exactly the affixes you're looking for. Yeah, and if you do get that right, you find something that's got critical strike damage, and then you hit all 3 times on it, super upgraded. That's going to be like one of the best items in the game that probably no one else has one exactly like that because you really needed to hit the right one every time. That's going to be a really powerful item that is going to be very memorable when you get all that coming together. I think we've got an example here to really highlight all of these systems taken together. So on before, this was that bone wand restoration that we talked about right at the beginning when we talked about paring down the affix list to just more simple intelligence damage and vulnerable damage. And on the right, we can see it after it has been tempered. So we've got bone spirit damage. We've got chance for a bone เห็นความแตกต่างไหมเมื่อก่อนเวลาตีบวกนะครับสิ่งที่จะเพิ่มนะครับก็คือ damage per second armor resistance ซึ่งเป็น implicit ด้านบนแต่ต่อไปนี้ระบบอัปเกรดจะอัปเกรด mod ด้านล่างนะครับเราดู int ก่อนตีบวกกับ int หลังตีบวกซึ่งเลขสีน้ำเงินแปลว่าโบนัส critical ตอนตีบวกมันจะมีโบนัส3ครั้งใช่ไหมครับ1ครั้งไปลงกับ int เพราะฉะนั้น int กระโดดขึ้นมาสูงมากจาก83เป็น141 2ครั้งไปลงกับ damage เพราะฉะนั้น damage จาก23เป็น49แทบจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวไม่มีครั้งไหนลง vulnerable เลย vulnerable เพิ่มจาก38มาเป็น51นะครับแล้วก็ mod bone spirit mod bone sprinter นะมอดพวกนี้ก็ได้รับการอัปเกรดไปด้วย Splinter projectiles cast twice, and then we can see intelligence has been highlighted in blue. That means it's had 1 of the upgrades from Masterworking, and the damage stat on here has been upgraded twice. That's why it's in yellow when we got up to Masterworking 12. And you can see how we've taken this progression, this item progression, so here once you got it all the way up to Masterworking 12, this is really kind of the pinnacle of what items can be in our new itemization world.
So what I want to highlight here is that the total depth of what an item can do and the complexity. You can still make an item do a lot of different things, but on that before side, when you're looking for items that are dropping, that's all that you're going to parse through over there. It's just like 3 affixes. Did I get the ones I want? And you can just do that very quickly and parse through a lot of items that way. But you're going to be slowly, introducing that complexity over time to your items as you upgrade and masterwork them. So you're going to be building the items that you really want to be using. Absolutely. And in terms of like lucking out on this, I think it's fun to call out like it is basically 5% upgrades to your affixes during the regular masterworking process. And then there's 3 randomly selected 25% upgrades to one of those affixes. So if you're very, very fortunate and you manage to triple up on a particular stat, you can do the math. It's a tremendous, tremendous upgrade for that affix overall. And if you want to go hard into one affix, you can go really hard into one affix. You go really hard on CDR in this world, right? I'm terrified. Absolutely. You can go hard into CDR, yes. Or really hard on bonus projectiles, because those are cool and flashy. Or bonus projectiles, that's actually true, It's going to be really sweet. Yep. Bonus spheres everywhere. Absolutely. But of course, you might be asking, okay, new items are great. Well, what am I going to do with all of these new items? Before we even bridge to me, this is a really good bridge. So 2 things I want to call out. One, Masterworking works on unique items. Correct. Yes. So some of those really, really cool affixes that can appear on unique items, not the power of the unique item, but a lot of like the really specific unique affixes, those all benefit from the masterworking process as well, which are really significant, right? So I think that there's something really, really fun there. Also, you can make sure that when some of these unique items are dropping, they also can have greater affixes attached to them. So those same unique affixes that we're talking about, that is huge. Now you get an extra 50% value on top of that. Yeah. So you get 50% value on top of a unique item affix, and then on top of that you masterwork it. It can get really, really bonkers. So there's a good chase involved in this. But even allowing for player trading and everything else, there's still lots of really exciting stuff for players to find. Yeah, and the other thing I've seen a little. ไอเทมยูนิคสามารถ master crafting ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมอดต่างๆที่อยู่ในไอเทมยูนิคก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้เช่นกันนะเพื่อไม่ให้น้อยหน้ากับของธรรมดาA bit of this in chat as well as a lot of people are going hey, when are we actually able to experience this? PTR. PTR. Well, first PTR, and also at the same time, this is something that does start immediately with season 4 when it begins. Yes. This is all the itemization changes will start with the start of season 4, because I know a lot of people were questioning because they're going well, we had heard Gauntlet in the past, and then Gauntlet actually started mid-season. The itemization changes and all the changes you're hearing today will start at right at the beginning of season 4, which is on May 14th. PTR being on April 2nd. So. There's a couple other things I also want to say. That doesn't fit. I got one too. Oh, do you? Oh, no, you go first. All right. I want to clarify something because I know it's going to be a lot of questions that people have on greater affixes. Yes. So greater affixes, the way that you get them is you can only get them from things that drop. So you're actually looking for that moment when you kill them off. Greater Affix นะครับคือมอดเทียร์พิเศษที่สามารถได้เฉพาะจากการดรอปเท่านั้นผมไม่รู้นะผมว่าต้องชมพิศาจยังไงนะว่าเขาไปเอาวิธีคิดของแบบนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะมอดที่ดรอปเท่านั้นนะครับมันจะเป็นมอดพิเศษเปลี่ยนสีดีขึ้นนะครับขอพักแป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้พักดูคลิปนะครับผมพักอธิบายว่าทำไมนะครับบริษัทถึงเคยเป็นบริษัททำ MMO ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ World of Warcraft คือ MMO ที่ดีที่สุดในโลกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจุดแข็งของบริษัทเมื่อสัก10ปีที่แล้วนะครับเกมมัน15ปีแต่แบบสัก10-15ปีที่แล้วมันคือการที่บริษัทสอดส่องข้อมูลไปทุกบริษัททุกเกมที่เป็นคู่แข่งในตลาดกับเขาดึงข้อดีของเกมเขามาเอามาใช้กับเกมตัวเองและนั่นคือสิ่งที่ทำให้บริษัทมีแรงขับทำให้เกมของบริษัทมันดีแต่บริษัทเลิกทำอย่างนั้นมาสัก 7-8 ปีละผมไม่เข้าใจว่าทำไมและจุดนี้มันเหมือนกับว่าบริษัทกลับมาเป็นคนเดิมนะครับผมดีใจมาก Kill the enemy, the loot drops. That's the exciting moment that we're targeting. Enchanting is still going to exist. You can still enchant your affixes like normal on those 3 ones that drop. You cannot enchant into a greater affix. You can enchant out of a greater affix. So if you choose to, if you've got like a 1 greater affix item, you can enchant that greater affix to something else, but it won't change to another greater, and you can't change anything into a greater. It's all about killing monsters, finding that moment that is really exciting when the item drops, seeing if that works for you. So I just wanted to clarify that on how enchanting works and kind of what we're going for. Yeah, absolutely. Focusing on the drop, the moment of excitement. Is the moment of excitement that we're going for there. Right, and then one thing I want to call out as well that we didn't talk about already, and that is there's a lot of other changes that we haven't actually discussed here that you'll see when we get to play in the PTR. But one of them I think is really cool is we actually add a bunch of other new baseline rare affixes that can appear on items that players haven't seen before. Yes. So there's as an example of a few of these, we have Fury per second.
can appear on items, which is very, very exciting and very interesting for my barbarian friends. Yeah, it's very transformative. Like there's a number of other ones like life per hit, is now something that players can find as you go through the experience. Like, are there any that you thought of that are kind of cool or? And also ones that are cool and powerful that appear on different slots. So previously, weapons almost always had bonus damage of some sort. We've extended that so a lot of weapons can now have resource cost reduction. They can have bonus attack speed and other things that increase your output through not just saying damage to a certain way. More interesting ways of increasing your output. Yeah, very cool. To me, bonus projectiles, that's just the best part. I'm terrified of it. It's so cool though, but it's going to be really cool. Having bonus projectiles drop and then have that potentially be a greater affix when it goes, and then you masterwork bonus projectiles and it gets silly. Yeah. I know we want to talk about some end game stuff that's coming to the game. Actually, maybe we leave that for the end of the stream itself, right before we go into Q&A. Is there? I'm going to ask production. I'm going to pivot them. Is there a way that we can jump to class changes coming? Me next. Yeah, you next. I'm pivoting. You got kind of a shrug, so I think so. Yeah. We'll go through the end game stuff here because we do have a lot of additional things that we still need to talk about that even pair with this itemization, these itemization changes. But we'll jump into class changes really quickly. Sure, we can go to me next. That's fine. Do it. Take us away, Adam. All right. So, are we ready to go? Yeah. Okay. So we've got kind of three big goals for class updates. We've got a lot. โอเคเรามาพูดเรื่อง class update กันบ้างครับ The first one is going through a very high volume of meaningful class updates. And what I mean by meaningful is, not just moving numbers up and down on things that exist, but kind of either updating systems of how things interact at a systemic level or adding things that are really, really powerful and are actually going to move the needle and change how you interact with the class or the skill or the legendary or whatever we're changing. Next one is making flat damage effects more viable. So by flat damage, I'm talking about things like dust devils, earthquakes, dancing bolts, all these things. I talked a few campfire chats ago about how I wanted to make these things like a lot more viable and scale better, and we're going to be making good on that in season 4. I'm excited we'll go into more details, but yeah, that's one of the big things that's changing this season. And last but not least, opening up designs to be more generally useful. So kind of similar to item affixes, how you've got these like multi-conditional things. We're going through classes across the board and going and looking for ways that we can open up things. So you're going to find that things that were a little more restrictive, we're going to try and interact with more different pieces. So something may have only talked to core skills, now it can be any skill, things like that. Where we're trying to make things less conditional so that you can mix and match things a lot more often. So yeah, in addition to those three things, those are our goals. I'm also going to be talking a little bit today about PTR balance and hardcore updates. And PSA, everything that you see here right now, the tuning is still in flux. We're going through the balancing process right now of these things. So any exact numbers that you see of updates is very much subject to change, not only before PTR, but of course, one of our goals for you playing PTR is helping us with the tuning and balance because everything is going to be changing. So yeah, expect things to change, but that's kind of where we're at right now. So first, let's talk คำเตือนนะครับ Trivial Might นะครับ Uber Unique ชิ้นใหม่ เมื่อกี้คุณสุมณีสักพักถามผมว่า Uber Unique มันมาหมดหรือยังผมบอกว่าขาดไปชิ้นหนึ่งที่หายากมากๆนะครับคือ Trivial Might ตอนนี้มันมาแล้วสาระสำคัญนะครับก็คือการปรับปรุงที่เรากำลังจะเห็นเกี่ยวกับ Rebalance Class ในครั้งนี้นะครับเรื่องตัวเลขยังไม่ล็อกนะครับแต่เป็นแค่โครงหลักๆเฉยๆที่จะทำให้เกมดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับ Trivial Might นะเอามาดูกันก่อนเลยว่าทำอะไรได้นะครับบวก All Stat บวก Max Resistance ทุกธาตุนะครับ 5% บวก Resistance ทุกท่า 12% บวก Damage Reduction 10% ในขณะที่เลือดเต็มนะครับแล้วใช้สกิลเราจะปลดปล่อย Divine Barrage นะครับทำ Flat Damage นะครับใส่ศัตรูอย่างที่กำลังจะโชว์ในจอด้านขวา Uniques. So in season 4, you're going to be getting double the normal amount of uniques added to the game. Normally, every class gets 1. Every class is going to be getting 2 this time. So again, more content. เห็นไหมไอ้เส้นๆขาวๆนั่นแหละ Here, Tyrael's Might. This is a defensive-oriented unique. It's going to be a chess piece. You can see the stats there. Lots of resistance-oriented things and damage reduction. By the way, in this new world, damage reduction is going to be much harder to come by. So it's actually a lot more special that it exists here. And the special power of this is that when you're at maximum life, so when you have the entire life bar full, you're going to be shooting out projectiles very similar to the artillery shrine. So you can see sometimes he's attacking and it's not going off, and then as he heals up, you get those bolts that's hitting enemies. It's really, really flashy and cool. ผมแม่นไหม So yeah, class updates. Like I mentioned before, we're really looking to move the needle on these. We are still going to be having a number of changes, quite a few of just things going up and down for our tuning. But we're also looking at updating some systems and designs. I'm going to give you some examples. Now, everything I talk about here today, I'm giving you a small snippet of the things that we're doing, like 1 or 2 examples per class. But when you get the patch notes, you're going to see it's like a giant wall. There's a lot of stuff that we're doing everywhere. Just a slice of the overall. อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างครับ Sorcerer Skill Tag Update นะครับ Mastery Skill กลายเป็น Core Skill ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่เขียนว่าใช้ได้แค่ Core ก็จะใช้กับ Mastery ได้ด้วยนะครับ
fluorescent orb ได้รับการบัฟเยอะมากๆนะครับไม่ยิงไปเองละยิงไปจุดที่เป้าหมายผู้เล่นอยากจะยิงไปนะครับยูนิคใหม่ที่เล่นกับ fluorescent orb Necromancer minion ทรงพลังขึ้นน่าตื่นเต้นขึ้น minion จะได้รับสเตตจากเดิมนะครับ minion ได้รับสเตตจากผู้เล่น 30%ในแพทช์ใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ minion จะได้รับสเตตจากผู้เล่น 100% นะครับไม่ใช่เฉพาะ Necro minion เท่านั้น Druid Wolf เช่นกันนะครับ Book of the Dead upgrade ครับ upgrade summon ของ Necromancer ให้ทรงพลังขึ้นSkill tag updates. So we're not only doing this on the sorcerers, but on other classes as well. But this is the one example I want to give. One of the pain points that sorcerers has always had is that they have kind of core skills and then mastery skills. Mastery skills are things like firewall, meteor, things like that. And the mastery skills, you know, we're always kind of second class to the core skills because we had a lot of things that scale core skill damage, but not mastery skill damage. So we've updated our skill tags and kind of changed things around so that they make more sense. So you're going to see more skill tags added to things across the board. And the example here is that mastery skills will also just have the core skill tag. They'll be considered both mastery and core skills. So all your core skill damage bonuses, interactions, all that stuff will just work now. We also talked about like mobility skill tag added to a lot of skills as well, and how that interacts with the tempering system. You have ways of getting mobility skill cooldown reduction that ties into the same concept. We're actually adding the mobility skill tag to all things across all classes that have mobility attached to them, so then they can interact with the itemization system, and you'll have these things working in tandem together. That's a good point. So now some other examples. Frozen Orb on the Sorceress is getting a lot of love. Before when you cast it, it would go an exact set distance and then blow up, but now it's going to go exactly where you point it at it to with your cursor. So you know, you're not going to hit your life if you run into like a suppressor elite, for example. You can actually make it fire point blank or all the way across the screen. And we'll actually be showing some video of that as well later. We also have a new unique that we're going to have video of that's really awesome. So Frozen Orb sorceresses are going to be really happy this season. And next, Necromancer. I've been talking for a while about Necromancer minions and how we're going to make them better. We're delivering on that in Season 4. The first change is that they're going to inherit 100% of the player's stats. So, you know, your crit chance, crit damage, all those things, they're just going to inherit it from you. So they're going to scale way better with you, the player. And this is not only going to apply to Necromancer minions, but all minion types in our game. Things like Druid Wolves are also going to be inheriting this and are going to get a pretty big power bump. We're also we took a look at the Book of the Dead and basically revamped everything. All of the upgrades almost are getting some type of either number or big functionality change, and I'm going to be going through some examples there. But it's just going to be a lot more punchy. We're not only looking for effectiveness here, like making things stronger, but we also like the rule of cool, where you know the things that are awesome and look cool and are visual are going to stand out more, and so we're trying to do that as much as we can. So next, let's talk about game balance. So as I kind of alluded to earlier, you know, the landscape of everything is changing pretty drastically, right? Itemization is going to be changing a lot of how player power works and how things work in the game. We've got a lot of class updates that are going to be changing how things are. You can expect a pretty big shakeup of like just how all the different classes and builds perform. Like it's going to be a brave new world really here. But you know, normally we promised a while back that we're going to do lists of everything that's perceived as a nerf. I'm not going to be going through every single thing today. You'll be able to see everything in the patch notes on the PTR, and that's mostly in the interest of time, just because there's so much change that's happening. But การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของบางคลาสในประวัติศาสตร์เบียโบไปเลยเพราะฉะนั้นแทบจะเป็นการฟื้นเกมใหม่นะครับหลายๆอย่างจะไม่เหลือโครงจากซีซั่น3มาเลยนะครับแล้วบางอย่างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะมองได้ว่าเป็นการเนิร์ฟนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนแปลงที่จะโดนลิสต์ให้อยู่ในสตรีมของวันนี้นะครับแต่มันจะอยู่ในแพทช์ก่อนที่ PTR หรือว่า Test Server จะเปิดนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลจาก channel นี้ได้เหมือนเดิมนะครับ I am going to give you a snippet to do good on that promise of kind of how the game is now and some things that you can expect that are going to be lowered in power in the future. So some examples here. Generally, Tybalt's Will, everyone's favorite pants, right? And not only โอเคในกางเกงสแปมดาเมจนะครับ Tybalt's Will Nerf Damage Banish Lord นะครับสร้อย Overpower Nerf Damage นี่คือเกมเต็มใช่ก่อนหน้านี้เราเล่นเดโมอยู่ which makes it really good. That damage amount is being reduced. Same with Banished Lord's Talesman. Both of these uniques are insanely powerful. They're still going to be really good after this, but the damage is just being lowered so that other things can be competitive. Next, the Barbarian นะครับปกตินะครับหลายคนไม่รู้นะครับ Barbarian ถึกกว่าทุกคลาส 10% นะเพราะว่ามี Damage Reduction built in มาให้เลย 10% นะครับเอาออกครับนะครับเอาออกครับBarbarian, everybody's favorite charging class. First thing that we're doing is, many of you may not know this, but when we launched the game, we actually gave them 10% inherent damage reduction. This was back when melee classes in general and the Barbarian were having trouble in the early game. Our game balance has changed radically since then, and we don't feel like they really need this anymore.
and we don't want them to have an inherent advantage over all the other classes in the game anymore. So that's going to be removed, and even like I mentioned before when Charles was talking, damage reduction in general is going to be much more rare and special. You're not just going to find it on any defensive stat. When you see it, it's going to be something that you're going to really value because it's hard to come by. And we also think Barbarians are still going to be really good in this regard because their skill tree has a lot of it. Their skills like Challenging Shout have it, so I think they're going to be fine, but we're just removing this extra part. Also, we're reducing the effectiveness of Charge, Hammer of the Ancients, and Unbridled Rage. Nerf Charge Nerf Hota นะครับ Nerf Unbridled Rage All three of these things have been incredibly powerful. Some things like Unbridled Rage have kind of been stamping out competing things for a long time just because it's so good. Our goal here is not to remove these from the game or make these builds not viable at all. They're going to be reduced, but I still think they're going to be really powerful and effective. And next, we're going to go over to the Sorcerer. We got a couple bug fixes here. We have more bug fixes than this, but this is just some that I wanted to call out. The first one, we had one where the evade cooldown reduction affix was triggering off of unstable currents casts. And so what this basically meant was you equip those boosts that have evade cooldown reduction, and then you use unstable currents, and you had like infinite uptime on teleport evades, which made you just teleport around forever. This has been fixed, so now it's only going to work with intentional casts now, as it was intended to. And the next one is Isu's Ferocity. This is a key passive on the Sorcerer that used to apply its critical strike damage to all damage types, but it was the fire key passive. Now, Isu's Ferocity โดน nerf นะครับอันบนเนี่ยเป็นบั๊กนะจริงๆบั๊กทั้ง2อันนั่นแหละ Isu's Ferocity มันควรจะบวก critical damage ให้สกิลไฟเท่านั้นตอนนี้มันบวกให้ทุกท่านะครับคนก็เลยอัพกันส่วนอันบนเนี่ยเป็นการใช้ ultimate unstable current นะครับผสมกับ evade cooldownแล้วมันก็สแปมเทเลพอร์ตได้เรื่อยๆนะครับก็โดนแก้นะ it's only going to apply to fire damage as it was intended to. And again, this is just a snippet of everything, but there's going to be a lot more stuff. And again, like everything you know is basically going to change because of how many things are being updated in the game. So I wouldn't worry about any specific build. All right, so now let's get to the fun part, class updates. So I'm going to be going through all the different classes here and just showing like 1 to 2 examples of kind of the ideas of things that we're changing. Again, lots more than what you're going to see, but kind of giving you an idea of what to expect in the direction that we're going here. So first we'll start with the Barbarian. So Barbarian ครับ before after ครับ before with chance into chance to heal level rain level whirlwind นะครับ double swing ทำ damage dust devil เปลี่ยนไปเยอะนะฝั่งขวาสะอาดไม่ละลานตานะ I like Dust Devils. I've liked them for a long time, and not just things like Dust Devils, but ผมก็ชอบ Dust Devil นะช่วงแรก that spawn things. So here's an example of Wind Slasher. This is a legendary that we updated. So it's the double swing legendary that spawns Dust Devils. Before it was you would cast double swing twice and you like go in and out and in and out, and every other time you make a Dust Devil, right? Pretty cool. We're updating this now, so every single time that you cast double swing, it does a Dust Devil, and instead of every other time spawning 1, every other time spawns 3. So now instead of going hit then 1 then hit then 1, it's 1 then 3 then 1 then 3, which means a lot more Dust Devils. And I want to call it again, there's tempered affixes that give you chances to spawn additional Dust Devils when you spawn Dust Devil. So. And affixes that talk to them directly in itemization with tempering, like their size can go up, their damage can go up. Like we're actually going to make this a thing. I know I'm talking a lot about Dust Devils. There's cool stuff for all the classes. Earthquakes, it's just that I played a lot of Dust Devil Barb during one season. So it's the example I tell our team. It's like always I say Earthquakes and Dust Devil. Like these things need to be cool, and all the ones like that though across the other classes. Anyways, that's the Barb. So there's not just this, lots of other legendaries are like this. Druid. Druid อันติ Resurrect นะเดิม heal 3% ของ max ถ้า crit double Supreme Resurrect การันตีถ้า crit ทำ damage คูณ 1.5 เปลี่ยนเป็น heal 3% ของ max life double on crit first critical การันตีและแรงขึ้นเท่าตัวด้วย Supreme Resurrect ทุกครั้งที่ Resurrect crit shape shifting skill ทำ damage คูณขึ้น 1.04 10 วิสแต็กคือคูณ 1.4 For example, a thing that has been long complained about to me is that last rate isn't up to par to other things. So there on the left is what you can see exists today, where the upgrades for last rate are the first one is you heal for a little bit for every hit, and then it's doubled when you crit. And then the next upgrade is that its initial strike crits and does a little bit more damage. We're just merging those together. So both of those combined is going to be your first last rate upgrade. And now we added a second upgrade there, where every time that last rate crits, all of your shape-shifting skills are going to deal more damage for 10 seconds, up to 40%. So now we're adding a very strong, potent, multiplicative damage bonus buff after last rate. So now, last rate, it's going to give you invulnerability, life leech, crit, and then a potent damage buff for a while after you cast it. So then if you can get cooldown reduction on it, you can keep that buff rolling and actually have like a build going on. Next, the Sorceress. So here, instead of just text, I'm actually going to show you some videos. The first one is going to be showing that Frozen Orc change that we talked about. Frozen Orc แบบใหม่ basically, you can see here that where the person is targeting with their cursor is where the Frozen เมาส์อยู่ตรงไหน Frozen Orc ไปตรง So นั้น now you can make it point blank, you can make it far away.
It's going to be wherever you go. And for you controller players, this is going to interact just like other skills where it just goes to an enemy, and then if there's nothing nearby, it just goes a set distance before blowing up. Next, we're going to be talking about the unique. So prefacing this unique a little bit before we show the video, the basic idea is conjurations are cool and frozen orb is cool. And what's going to happen with this unique is frozen orb is going to have a chance when it explodes to spawn conjurations, and then anytime that your conjurations attack, they have a chance to throw frozen orbs at enemies. คอนเซปต์ของใหม่แม่งดูน่าเล่นว่ะสกิล conjuration นะครับคือสกิลเสก element ออกมาเป็นของต่างๆเพื่อช่วยในการสู้คอนเซปต์ของ developer บอกว่านะครับสกิล conjuration มันเท่ frozen orb มันเท่แต่ไม่มีใครเล่นเพราะฉะนั้นของ unique ชิ้นนี้จะทำให้เวลา frozen orb ระเบิดมีโอกาสเสกสกิล conjuration เองแล้วเวลาสกิล conjuration เหล่านั้นทำ damage มีโอกาสที่จะไล่ frozen orb See this in action here. So it's called Fractured Winter Glass, and this video is just the person casting Frozen Orb with this unique. So at first it's like, okay, it's fine, you see a couple conjurations, right? Then as you go on, you can see that the Frozen Orbs are making more of them, and then the conjurations are also throwing out more Frozen Orbs. Frozen Orb ไม่ได้ยิงออกมาจากตัวแล้วนะ This is all just from throwing out Frozen นี่คือสแปมปลดปุ่มเดียวนั่นนะยิงปุ่มเดียว conjuration ออกมาเอง Yes, but conjurations. นี่มันคือ summon ที่เก่งหรือเปล่า Firewall meteor sounds cool too. Like that. Okay, I got an idea. Stay focused. But yeah, so this is an example of the cool uniques that we're adding to the game. Next, let's move on to the Rogue. So Rogue นะครับ Inner Sight ได้รับการปรับปรุงในการโจมตีศัตรูที่ติด Inner Sight เราจะได้พลังงานไม่จำกัด4วิอันต่อไปนะครับการโจมตีศัตรูที่ติดมาร์กเนี่ยจะเติมเกรด Inner Sight การโจมตีศัตรูที่ไม่ติดมาร์กก็จะได้เกรด Inner Sight เหมือนกันแต่น้อยหน่อยนะครับเวลาที่เกรดเต็มได้ Unlimited Energy นะครับแล้วก็ Critical Chance แบบบวก 25% นะครับ So we're also updating some classes. ผมชอบ Inner Sight อยู่แล้วนะผมไม่ค่อยชอบคอมโบ has kind of been eclipsed by other things in our game, right? When we first made Inner Sight, it triggered off of trying to this idea that you were going to target a single enemy, pick on that enemy, and build up this gauge, and then you have unlimited energy. And unlimited energy was supposed to be this really crazy, rare thing that was not, going to happen very often. It turned out that's not really the case through itemization and other things. You can kind of solve resource a lot easier nowadays. Yeah, it's fun to do that too. Yeah, and it's fun. We want people to do that. So we have to update our other systems in accordance to that, which is kind of what we're doing here. So now you don't only have to hit the marked enemy, but you can charge up Inner Sight off of everything. So as you're blowing up waves of enemies, you still want to make sure you're hitting the one that's targeted, but now you'll get a little bit of gauge off of any enemy that you hit. And now in addition to that, the payoff is better. So not only are you going to get that unlimited energy still, but you're also going to get a 25% crit chance boost. So now you're going to be hitting harder when you are in Inner Sight mode. So now there's actually a damage component there too, in addition to the unlimited energy. Next, Necromancer. So like I said, Book of the Dead is getting upgrades. I kind of picked one slice from each part, from each minion type. So here you can see your Skeletal Reapers, the wind-up attacks now can reduce one of your active cooldowns by a pretty chunky amount. 3 seconds is insane, but there'll be a number that'll make sense there. Maybe it is 3. Next one for the mages, one of their upgrades used to be that they've made frozen enemies vulnerable, and now they just make everything vulnerable. So actually, if you want cold mages to solve vulnerable for you, you pretty much can, just with this upgrade. And last but not least, we have your Iron Golem. So Iron Golem now that when you tell it to go somewhere and do that slam attack where it pounds the ground, it'll also pull in enemies, very similar to Corpse Tendrils. So it's not as required, to put that on your bar. You have another way to kind of get that effect. Another thing I didn't put on the slide that I want to call out with Golems that'll make players happy. Golem now, while you're CC'd or at any time, when you activate it, it's going to make both your Golem and you unstoppable. Ooh. So now you have another source of unstoppable on the Necromancer for minion builds, which I think will make. อย่างแรกนะครับมินเนี่ยนประเภทหนึ่งนะครับจากพวกมินเนี่ยนตีใกล้ตีแล้วลดคูลดาวน์สกิลตีแล้วลดคูลดาวน์สกิลของเราก็สแปมสกิลที่เราใช้ได้เร็วขึ้นนะครับสกิลอะไรก็ได้มันสุ่มต่อไปMage Mage Minion Vulnerable ถาวร4 วินะครับเดิมมันจะ Vulnerable ศัตรูที่ติด Freeze เพื่ออะไรแต่พาร์ทที่น่าสนใจที่สุดโกเลมตีแล้วรวบศัตรูโกเลมตีแล้วรวบศัตรูและโกเลมมันกินสกิลบาร์ถูกไหมคนไม่ค่อยชอบใช้เพราะโกเลมมันกินสกิลบาร์ตอนนี้โกเลมถ้าเรากดเราจะไม่ติดดีบัฟเราจะอยู่ในสถานะ unstoppable เหมือนเรากด blood mist แค่เราไม่วิ่งช้าลงแบบ blood mist เราก็จะมี unstoppable 2 สกิลใน Necromancer จะกลับมาครับ Players really happy. Yeah, it's like buddy cop situation. You and your buddies going and taking people out. Yeah. That's awesome for a Golemancer build for sure. Yeah. So next, like I was saying before, flat damage effects, dust devils, and earthquakes are going to be your friends now.
So before, these legendaries did not scale very well. And what I mean by that is that the damage that they did was fixed. So if you got like a Dust Level or Earthquake or whatever, you got that legendary like level 25, the damage that it did was just a number, and that number didn't really go up with you or scale with you in a meaningful way. Now, under the hood, all of these things are going to be scaling based off your weapon damage, which means that these things will scale with you as a player and be much more viable now. And I believe we can zoom in on this example I give. So this one is Dancing Bolts. I'm actually running this legendary right now in my Lightning Storm Druid. So you can see that, it's the same legendary on each side. This is me just changing out my weapon while I have this legendary equipped. This is in Season 4, so you can see it does an amount of damage on the left, about 5,400 there. Now that number on the right, I didn't get a new legendary, I didn't change it, I didn't do anything except change my weapon, and that increased the damage that these Dancing Bolts are going to do. So when you get these legendaries now, they're going to scale with you and do quite a bit more damage and be punchy as you go into the late game. This is in addition to like tempering and other things, talking to these things, so you can actually itemize into making them more powerful as well. And it's funny because there's some people I think that didn't catch. Necromancer กลับมาแน่นอนซีซั่นนั้นมาแน่นอน The second legendary, the new one, and they're going like, well, it's only got 3 stats or something. This is you should probably watch a recording of this. Yeah, that's when it drops, not after you've done all your stuff. Exactly. There's a lot of itemization changes to make the items feel more valuable themselves in season 4. So I recommend watching the recording just for people that may have missed the item. คือมอดที่น่าสนใจที่สุดมันคือมอดอะไรรู้ป่ะ Life per hitเห็นมอด Life per hit ป่ะถ้ามินเนี่ยนเอามอดนี้ไปใช้ได้นะมันจบแล้วมินเนี่ยนสแตทสูงขึ้น 2.33 เท่าเลือดเยอะขึ้นตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นแล้วมินเนี่ยนมี Life per hit ถ้ามินเนี่ยนมี Life per hit ทุกอย่างจบละเบาผมจะไม่บ่นเลยแต่มันไม่เบาหรอกเพราะแม่งแรงขึ้นเกือบ3 เท่า Now that number on the right, I didn't get a new legendary, I didn't change it, I didn't do anything except make the items feel more valuable themselves in season 4. So I recommend watching the recording just for people that may have missed the itemization or checking out our blog next. Yeah, you can tap 2 more affixes on them. There you go. Yeah, they got 5. That's right. All right, so last but not least is opening up designs. Like I talked about, one of our goals here, make things more generally useful, less restrictions. We can zoom in here. I have 2 examples. One is Azurath here on the left, a unique sword. นะอ z ู r a t นะครับ unique sword สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคือLucky Hit ข้างล่างนะครับมันจะเขียนว่า your core skill half นะเวอร์ชันใหม่เขียนว่า your skill half และนี่คือความหลากหลายที่มากขึ้นใน Diablo Season 4 So 2 things going on here. First, you can see before it was that your core skills have a chance to freeze enemies and deal a bunch of damage to them. On the right, we've removed the core skill requirement, and now any of your skills can have a chance to freeze enemies. So this means you can use it on like charge and other similar things like that, where maybe you want to make a build around something that's not a core skill to proc this, you totally can, or it's just going to proc more often and you just play normally. Second thing you'll notice is on the left it says Barbarian only. We just removed that restriction. So now any class that can use a sword can use Azurath. Again, we're just trying to look for places where there was restrictions, and when we can, we're just removing them. Next one is Opportunist. This one I'm really excited about on the Rogue. I think I'm going to play a Rogue this season. So on the left is the old version, where it says when you break stealth with an attack, you can drop stun grenades, right? And then those grenades deal damage and stun. Unique Temper ไม่ได้ On the right, we've removed Unique Temper ไม่ได้ตีบทได้อย่างเดียว more useful. So now it's when you enter or break stealth, and you don't need to break stealth when you attack. So anytime that you cast stealth or go into stealth, you're going to get 2 sets of these, and it's just going to be when you go in and out, and you just get stun grenades. You also notice that this is a tuning thing, but the stun duration on stun grenades has been buffed. It's a second now. And then we also did a thing that I'm really excited about here, where every single stun grenade legendary will increase the damage of your grenade skills, and all of them are going to have this. So if you want to make a stun grenade build, if you collect, the 4 or 5 of these legendaries that kind of combo together, everyone is going to incrementally increase your grenade's damage as well, to a point where, you'll be doing a lot more meaningful damage in your build. บิวปาระเบิดว่ะ All right, last but not least, we've got hardcore updates. So for you hardcore players, Elixir of Death Evasion is being removed from the game. It's dying, and it's not coming back, just like you will in hardcore. ยากันตายในฮาร์ดคอร์ได้จากเราไปแล้วนะครับตอนนี้คุณภาพชีวิตผู้เล่นฮาร์ดคอร์ก็กลับมาดีขึ้นตื่นเต้นขึ้นนะครับไม่มีจะตายตัวกระพริบอีกต่อไปเช่นเดียวกับตัวละครของคุณที่จะตายไปเลยนะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเฟรมชิลด์ enchantment ใหม่อันเดิมนะครับถ้าใช้ enchantment เฟรมชิลด์นะครับเฟรมชิลด์จะ active ทันทีเวลาเรารับดาเมจที่อาจจะใกล้ตายคูลดาวน์2 นาทีเวอร์ชันใหม่นะครับเฟรมชิลด์จะ active ทันทีนะครับหลังจากการคำนวณว่าคุณเสียเลือด 100% แน่ๆนะครับ active ได้ทุก30 วิยินดีกับ Sorcerer ด้วยนะครับคุณอาจจะลดดาเมจลงนิดนึงแล้วเอาตัวเองให้เล่นตายยากขึ้นนิดนึงจากเฟรมชิลด์ก็ดีนะ
We've also redesigned the Flame Shield enchantment. So before, it used to be a cheat death mechanic where when you took fatal damage, it would, proc and save you. Now it's going to มี automatically คอนเทนต์ใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นดันเจียนหรือเปล่าแต่มีคอนเทนต์ใหม่ So we've heard from the community kind of loud and clear. They really want hardcore to be hardcore, and so we're going to deliver on that. Now you actually have to be careful. The Sanctuary is a very scary place, and you won't have those fail safes to keep you alive anymore. And finally, PTR feedback. So like we mentioned before, we're going to be looking at the PTR feedback very carefully. Please let us know what you think. Fatal เนี่ย particularly excited about what's working for you and what's มัน not คือดาเมจที่ทำให้เราอยู่ในสภาพใกล้ตายก็คือต่ำกว่าโลไลฟ์บางทีมันอาจจะไม่แรงมากพอและอีกอย่างนึงนะมันเป็นดาเมจก่อนลงจริงถ้าสมมุติเลือดตอนนั้นเราเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือ500แล้วดาเมจมัน400มันก็คิดว่าเฟทัลแต่ถ้าดาเมจ400ที่จะเข้าในเลือด500เรากินยาไปก่อนบัฟนั้นมันก็เด้งเพราะดาเมจกำลังจะเข้ามา400มันไม่ได้คิดพาร์ทมันไม่ได้คิดเรื่องพาร์ทที่ยากำลังขึ้นพาร์ทที่ฮิลกำลังจะเกิดแปลว่ามันทริกเกอร์ง่ายไป So yeah, that's pretty much everything we got for classes. Thanks everybody again. Yeah, so we're excited. There is like ton of information for classes, and it's funny because everyone's treating this PTR feedback slide as if we're done. No, right? There's more. There's a lot more. I'm sorry. Yeah, we haven't started yet. As the chat calls it, Joe Pipe. มาพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ในซีซั่น4 Not spoken yet. So he will be talking here now about endgame specific items. Sure, thanks. So a couple things I want to talk about first. We're going to talk about some new content stuff in just a minute, but there are some other things that are also changing at the same time. You'll see on the PTR, we've made adjustments to world tiers, and that we've changed the XP modifier that you get for opting into certain world tiers. So the reason why we're doing this, we want to get players to endgame a little bit faster. So we've made an adjustment where World Tier 2 now goes, instead of getting you 20% bonus XP, it gives you 50% bonus XP. World Tier 3 now gives you 150% bonus XP as opposed to the 100% you got before. And then World Tier 4 gives you 250% bonus XP instead of the 200% that you got before. So again, we want to get players into the space where they're getting a chance to play with these new items. They're getting a chance to see some of the new content we're going to be talking about in just a minute and experience more of the end game and have a little less emphasis on the level up process being like a lot longer as it is today. So this is our stated intent. We want more players to be able to reach level 100. We want them to get more of these level 925 items. We want them to start seeing more greater affixes. We want them to engage in tempering and masterworking. We want them to see everything else the game has to offer. We want to make sure that we're removing some of the restrictions and making that possible. And we're continuing to think about that as we move forward. This is just all of the things we're talking about today are just one more step on the journey of Diablo 4. We're going to continue, as Adam already called out, to continue to make the game better based on feedback and just continue to add more cool stuff that we think is great for the game, that also that we're hearing from our player base, our community, would be really, really great. Dev Tech Action พวกมีคู่แข่งด้วยไหม with that quick little thing out of the way, let's go ahead and jump into เป็นไปได้ครับ the update we have planned. แล้วเพราะสถานการณ์มันแย่มากแล้วด้วย And that is we made a significant update to Helltide. Now, I think that everyone will remember that in Season 3, we made an adjustment to Helltide timing, where now there's Helltide จะเปิดในเวอร์เทียร์ 5-minute gap between each Helltide experience. Now, and we think that that's great. Players are able to get better access to Forgotten Souls and all the gameplay there. But we also, like looking back on Season 2 and มีมอนสเตอร์ประเภทใหม่ที่เป็นมอนสเตอร์ที่เคยเป็นผู้เล่นก็จะแปลว่ามอนสเตอร์มีคลาส and capturing people and draining them of blood. That was we thought that was a really fun, frenetic, like social experience. Public event boss เกิดขึ้นใน Helltide. Save people and summon bloodseekers as well along the way and getting good rewards as you go. It was a fun experience. อีเวนต์ใหม่ใน Helltide จะได้ไม่เบื่อ go and engage in a number of different small activities and traps and also manage to summon Heralds of Malphas in a group and go ahead and get more like tuning stones and more and governing stones and continue to like just get more rewards from that experience. And again, we thought that was pretty fun, right? So we want to take some of these ideas back to Helltide, and I'll be actually I think it might be even easier if we could just throw to Ruben potentially, who I think might actually be able to be in Helltide right now. Yeah. Fantastic. Looks like that's the case. Okay. So we want to take some of these ideas back to Helltide. Hello. Yes, you're going to get this word. We want to take some of these ideas back to Helltide and make sure that our overworld, exciting, demonic invasion experience that players get to go through here is just more fun to engage with. Was that just a giant hellworm belching a bunch of enemies at? That was a giant hellworm belching a bunch of enemies up. So a bunch of things have changed. So one of the things let me dive in. So one of the things that we เห็นเกรดบนสุด this new idea of a threat system. Now you'll see เห็นไหมเกรดบนสุดข้างแผนที่ Thank you, Ruben. Can look to the left of the minimap. เป็นเกรดความเป็นภัยถ้าเราฆ่ามอนสเตอร์เยอะมันจะเต็ม As the players are killing demons in Helltide areas, they are slowly growing their threat
over the course of the experience. And as they do that, they're going to find like more like ambushes. They're going to find more creatures coming and trying to kill them as they kind of like roll through the space. And this they're gaining threat by doing anything. If they're opening tortured gifts, if they are killing like regular monsters and elites, they're always earning more threat for the things that they do. The armies of hell are paying more attention. So as the player is going to go through this process, they are going to start feeling like more pressure as they go through the experience. Now, once the player is gotten towards the end of this, like they actually have, when the armies of hell have been fully alerted, you'll hear a tone, which I think that I think we might actually hear soon potentially. Well, I guess we'll have to see. But you'll hear a tone alerting you to the fact that the armies of hell are basically coming for your blood, right? They're coming for you at this time. And in that case, you're going to see that there's going to be a new creature type that's going to appear, which we'll be able to get to in just a second. Some of the other big changes that are happening in Helltide alongside this, while we kind of wait for some of this stuff to happen, is we have reduced the level requirement or the world tier requirement for Helltide. So you'll start to see them in lower world tiers now. So they're in a great way for you to level up. Okay, it looks like the forces of hell have been alerted. Frenzy so now ละ it's going to be like almost a little more of a holdout. More invasions and ambushes are going to start to occur at this time. And it's going to have a kind of cap off event สังเกตของดรอป as it arrives. But you can ของ see ดรอป right now, น้อยมาก the threat is draining while this, เรื่องดี this event is occurring. So you kind of like reach that maximum threshold. The minions of hell are coming for you. You're going to be kind of fighting pretty ผม hard. รอดู Hellborn อยู่ Hellborn อยู่ A นะ lot of elites. Once this bar is drained once again, you can start building it up by again going out, doing more things inside the Helltide experience. You're going to get more opportunities for more cinders and more of these ambushes again as time goes on. Looks like we're getting towards the end of this now. Oh yeah, should be in this Hellborn here. Yeah. This is, Hellborn มาแล้ว now, one of the Hellborn has managed to appear. Okay. Hellborn are they're very much a similar creature to some of the blood seekers that we've seen in the past. These are มันก็คือ the depravities of hell. They're now serving their วิญญาณซึ่งเคยเป็นผู้เล่น They have great drops like they'll drop like legendary equipment. สู้ยาก And ตึง they'll also drop Elite หลายมอด towards Zir. สกิลแบบเดียวกับผู้เล่น Ways to get some of those mats as you go through the experience. And that's actually one of the other things that we did as part of our general updates is we kind of wanted to go through and do a pass to make it easier to find more of those boss summoning materials, like from doing like different kinds of content. So while obviously you can go to Helltides and open tortured gifts to get living steel pretty quickly, we want to make sure that there's like if you find like a treasure goblin, there's a chance now the treasure goblin could drop a random boss summoning material. When you go and you open bounty caches or whisper caches at the end of a ดูด Goblin มีโอกาสดรอป in that situation, you'll also Resource ที่ใช้ Summon Boss and we find more opportunities through different parts of the experience in like local events. Like when you're going and just finding events and you manage to complete the mastery objective of an event now, there's a chance for you to get a boss material there. Even elites have a very, very low chance to drop some of these materials. Local event บางอันก็มีโอกาสดรอปเหมือนกัน easier to kind of like gain access to these bosses as you're leveling up and playing, even if you're not saying specifically in just Nightmare Dungeons to get Distilled Fear or something else, right? So yeah, I think those are going to be some pretty นั่นคือ fun คอนเทนต์ updates. เก่า That's obvious. เรามาดูคอนเทนต์ใหม่กันบ้าง Yeah. So another thing that we're doing as part of this is that we are adding a new boss. Boss ใหม่ Andariel So you can now fight Andariel. She is summonable by defeating Beast and Ice and Lord Zir, and she's got the same drop table as Duriel. อ๋อ So ดี we want to make sure that players have a couple different ways to kind of gain ไม่ได้เจอ access to Andariel the มา powerful uniques that Duriel drops, but 3-4 ปีแล้วผม also with that shot at getting those uber uniques, without always requiring players to go back to those same places. So between opening up the options of how you gain access to materials you can use to go farm uber uniques a little bit earlier, to like now saying, hey, go do Nightmare Dungeons, go do some of this overworld content, Helltide content to gain access to pieces. ก็จะเป็นบอสอีก 2 ตัวที่ปกติไม่ได้เอาไว้เป็นเปิดเหมือนกับดูเรียว เพราะฉะนั้นบีดอินดีไอซ์กับหลอดเซียใครที่ฟาร์มไปก็ไม่ถึงกับไร้ประโยชน์ ขอดูเอ็นดูเรียวหน่อย We all know her and love her. There she is. Wow. She's back. Queen of Anguish She's tough. It's going to be. I want to say the fight's been updated too. It's not exactly the same as what we did before. Yeah, the designer's been very excited about this fight and very excited about Andariel for a while, bringing her back into the equation. เมคานิกสนุกดีนะจำได้ตอนเล่นเนื้อเรื่อง Andariel The Poison Nova. โอ้ Poison Nova Okay, enough Andariel. Enough Andariel. All right, yeah, People will see that. yeah, We're on a timer, people. Okay, I got things to talk about still. Okay, but that's not even all the things that we're changing with regards to bosses. There's more stuff that we're doing as well. So one of the things that we're going to be talking about in just a minute is a new feature called the Pit. And inside the pit, you're going to be earning Stygian stones to be able to use to summon higher level versions of all of these bosses as you go deeper into the experience. So we think this is extremely exciting. It provides another way for players to be able to express their build strength, and going and fighting these bosses are going to provide much greater rewards. In fact, when you kill one of these new very powerful tormented versions of these bosses out there, they are going to give you they're going to give you one resplendent spark the first time you kill any of them. So all the ones that you can summon, first time you kill one of them, you're going to get a resplendent spark for you to use in the future. การันตี Uber Unique ครึ่งชิ้น I mentioned the pit. So if we could just go ahead and well, I guess we can talk about it. I'm going to speak to it actually. Yeah. So we've been getting a lot of feedback from like our experience with the Abattoir of Zir.
You know, so towards the end of season 2, we had this like really difficult like dungeon dive. We were going against again forces of Lord Zir inside this experience and fighting Bloodseekers and kind of racing the clock. And that was a pretty fun experience. We got a lot of really good information and feedback about how that really played out. We made a number of adjustments in the form of this new content type we're calling the Artificer's Pit. And what it effectively is a way for players to go and ที่ผมอธิบายให้ฟัง like once players have managed to complete a tier 45 nightmare dungeon, which is filled คืออย่างนี้ไอคอนเทนต์ใหม่ที่ชื่อว่า The Pit เนี่ยนะครับด้วยความที่เราดูสตรีมไปพร้อมกันนะเราก็ยังจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วล่ะจากสตรีมพาร์ทที่เหลือแต่เอาเป็นว่า currency อย่างหนึ่งนะครับใน The Pit ที่มันจะดรอปเนี่ยมันจะชื่อว่า Stygian Stone ซึ่ง Stygian Stone เนี่ยมันจะเป็นกุญแจ Summon Boss ที่เราสู้อยู่แล้วเนี่ยในปัจจุบันนะครับแต่เป็นเวอร์ชัน Tormented หรือละเรียกง่ายๆว่ามันเป็นถ้าเราเก็บดูเรียวในซีซั่นก่อนๆแล้วเราเรียกมันว่า Uber ดูเรียวเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แต่ถ้าเราเรียกติดปากกันแล้วว่าไอตัวที่เราฟาร์ม Uber Unique อยู่มันคือ Uber ดูเรียวเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสู้กับ Uber ดูเรียว Uber and ดูเรียวที่เพิ่งเข้ามาได้แล้วทุกครั้งแรกในแต่ละซีซั่นนะครับที่เราฆ่าบอสพวกนี้นะครับเราจะได้ Spark ซึ่งเป็น Material ที่เราได้จากการย่อย Uber Unique เฉพาะ First Kill นะครับเราจะได้มา1ชิ้นแต่บอสเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะถ้านับแค่ Uber ดูเรียวกับ Uber and ดูเรียวหรือ Uber ดูเรียว Uber and ดูเรียวนะครับเราก็ได้ Relinquish Spark มา2อันแล้วแต่ถ้า Beast in the Ice ถ้าเซียเราสู้ได้ในเวอร์ชัน Tormented ด้วยนะครับเราก็นับเพิ่มไปเพราะฉะนั้น Uber Unique แทบจะการันตีให้เลยคนละชิ้นนะครับถ้าบิลแข็งพอที่จะฆ่าบอสได้แน่นอนว่าถ้าบิลแข็งพอที่จะฆ่าบอสได้แล้วอย่างที่รู้สึกกันนะครับผมบ่นให้ฟังว่าลิลิทยากเพราะว่ามันมีเกรดของมันอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง move speed เกรดหรือว่า damage เกรดแต่เมคานิกมันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ได้บอสที่สู้ยากบวกกับจริงมันค่อนข้างพังด้วยแหละเนาะฮิตบล็อกไม่ตรงบั๊กบ่อยแต่เรายังไม่ได้เห็นพลังของดูเรียวเลยนะผมเล่นมา2ซีซั่นถ้าดูเรียวไปในปาร์ตี้นะนับประมาณเกือบ1,000 ครั้งนะครับผมไม่เคยรู้สึกว่าดูเรียวมันยากเลยเพราะฉะนั้นเรียกมันว่า Uber ดูเรียวมันเป็นการดาวเกรดบอส Uber ลงไปนะ Uber Lilith ผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่เรียกว่า Uber Lilith เพราะฉะนั้นตอนนี้เราน่าจะได้เจอเวอร์ชัน Uber จริงๆและเราก็จะมี challenge ใหม่ที่ทำให้เราต้องไปเล่นเพื่อเป้าหมายในการที่เราจะได้เศษ Spark เหล่านั้นมาไว้คราฟ Uber Unique ที่เราอยากได้การันตีแทบจะการันตีครึ่งชิ้นหรืออาจจะ1ชิ้นโดยที่เราไม่ต้องไปสแปมฟาร์มมอสอย่างเดิมที่เราทำกันมาในซีซั่น2และซีซั่น3 with like level 100 monsters. They're going to gain access to a quest that's going to like send them around the world looking for rune shards. And rune shards are just this new material that players will collect to open up Artificer's Rifts. And they drop from elite creatures, they drop all over the place. Like it's pretty easy to find, the materials you'll need to start this process. And when you have a number of them, you can bring them back to this obelisk in Karagar and kind of use that to like form your first pit run effectively. And there's hundreds of levels of this, and the monsters that you will begin fighting immediately are all like right at level 100. Do we have a video of it? Yeah. Let's see what we got. So we have a Ruben like kind of near live, there. Yeah. Perfect. Yeah. We have the live play with that awesome debug. Yeah, there it is. Yeah. With the awesome debug text. Everybody, it's PTR. Look forward. And we're talking about dev stuff right now. This is what it looks like sometimes. So okay. So we see here that Ruben's coming. He's already done. Greater Rift. He's going to go ahead and just open up a tier 1 Artificer's Rift, and just we'll see how this goes. So he's going to spend 1 rune shard to do this. That's going to open up right here in Karagar. And we're going to go. There's a little bit of a stacking issue there. Yeah, we're going to have that fixed too. Okay, so that's that feedback, everybody. And you're going to dive into your first pit run. Now, each pit experience it's a randomized layout filled with random monsters. There's no nightmare affixes like what we have in, or like afflictions like we have in Nightmare Dungeons. Instead, the players really like just pushing themselves up against this timer as fast as they can, trying to complete it. So as you're going through this, you'll see it's very, very similar to a lot of things that we did in the Abattoir Zir. We want to make sure that this is a quick, punchy experience as you're playing and you're killing monsters. You're not going to be getting any loot from the drops. Like that stuff's not here to slow you down. It's just about like pushing as hard as you can. Now, a couple of the major differences between what we've done in the Artificer's Pit relative to what we did in the Abattoir Zir is first, in the Abattoir Zir, when a player died while going through the experience, they were immediately ejected from the Abattoir Zir. Like their run was over in the case of death.
here, we want to allow for a little bit more, a few more นะดันเจียนแบบสุ่มเลเยอร์จับเวลามี Objective ให้มีเวลาให้10 นาทีทุกครั้งที่ตายเสียเวลาครึ่งนาทีตายปุ๊บไม่ได้จบเลยตายกี่ครั้งก็ได้แต่เวลาจะลดลงเรื่อยๆถ้าทำภารกิจเสร็จภายในเวลาที่กำหนดก็ถือว่าผ่านเทียร์นั้นถ้าเวลาหมดก่อนจากการตายหรือจากการวิ่งไปเรื่อยๆก็แปลว่า fail นะครับการฆ่ามอนสเตอร์ไม่มี drop เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลามองหา drop เน้นฆ่าให้เยอะที่สุดเน้นวิ่งไปหา Objective ให้เร็วที่สุดproblems. Monster เริ่มที่เลเวล 100. So that every time you die, what actually ends up happening is you add 30 seconds to your timer. So you're less and less likely to beat the timer, and that's important. At the end of the timer, you're not ejected from the pit. Like if you don't actually manage to keep time with the timer, you just don't get the mastery objective completion. And the mastery is tied to masterworking materials that you'll be using to go through the masterworking process for your items. In fact, the pit, as Charles referenced earlier, is the place you need to go in order to obtain the bulk majority of those. โอเคซึ่งมันก็จะผูกกับระบบ Master Crafting นะครับที่ตีบวกของไปถึงเลเวล12ทุก4เลเวลจะเป็นโบนัส Craft ที่เราบอกว่ารีได้เรื่อยๆแต่ว่า Material ในการอัปเกรดเหล่านั้นนะครับที่เทียร์สูงๆก็จะดรอปออกมาจาก Pit Masterworking materials. So while you can get to the end of the experience and you will get rewards for having defeated the boss by the end of a pit run if you don't manage to finish it with the timer in mind, you won't get access to those materials. So why is this? So one of the things we recognize that we think is very unique to Diablo and to SARPGs in general is that a lot of times players are making like efficiency bets about how they choose to engage with content. They're deciding, okay, I can kill monsters of this level fairly easily and without much risk. How much further beyond this level can I push in order to maximize the rewards I'm getting from the runs that I'm doing, and while also like maintaining good cadence and like managing my risk? And that's kind of like that fun sweet spot that we think works really, really well. You know, AOZ was meant to like tap into a little bit of this rework, but also AOZ was designed to be an extraordinarily challenging piece of content from the get-go. Here, the pit starts in a somewhat more reasonable place. I think we understand that, like, you know, tier 45 Nightmare Dungeons are not, you know, the most challenging content in the entirety of the game. It goes up much higher than that, and the pit does as well. As the pit can go like well past tier 100, so you can be fighting level 200 monsters, level 250 monsters as you go deeper and deeper into the experience. So, okay, it looks like Ruben's making pretty good time going through this. I think we saw earlier that Ruben actually like jumped into a portal to move to a different area. Yeah, he did. Yeah, you can't finish an entire pit run inside like that first area. You kind of are expected to like move on, but you also don't need to kill everything in either of these areas either. There's a good amount of creatures in both spaces. You kind of like make up the time that you need. He's making pretty good time here though. Okay. So the idea is to try and find that level in the pit where you can go pretty efficiently and quickly, but where you're pushing hard so you can get better rewards. Right. Okay. So Ruben did a great job, Ruben. So you managed to do it. Okay, let's not get too excited. All right, so now he's gonna go and he's gonna fight the boss in just a moment. Now the second thing that's different about the pit that we you start to see it a little bit. Yeah. There's different from what we've done in AOZ in the past. Is that occasionally during a pit run you're going to be confronted by another major boss or villain that you've seen. Like, you'll see their echo occasionally appear just for a moment to perform a big attack, big sweeping attack, or that you're going to have to like avoid or deal with while you're dealing with the boss you're already fighting. And this is happening throughout the duration of the pit as well. You know, and as you go deeper, you'll see this occasionally a little more frequently. ระหว่างที่เราสู้กับบอสของพิษก็จะมีเอโคของบอสที่อยู่ในเกมที่เราไม่ได้กำลังสู้ด้วยอยู่ออกมาช่วยใช้สกิลซัพพอร์ตลูกน้องมัน You know, so like you'll be dealing with that like Valdo. pattern following as you play deeper and deeper into the pit. Yeah, I'll so, say so it's kind of like Elias, for instance, like a หล่นเยอะเหมือนกันนะขนาดของใหม่มันจะไม่หล่นแล้วแต่ไม่มีของที่เป็น greater affix สักอัน So these are definitely tough, like tough things as you go deeper and deeper, and eventually you might see a couple of them as well in combination. So okay, so here Ruben killed the boss, got a number of different drops. There's a bug in this Okay. version right now where the items are dropping are not actually ancestral. Off the but that's not the side. case when players be playing. Off the side เอาไว้ Master Crafting. Boss here at the end. And then after that, when you open the chest, you can see that there's a bunch of obdusite that popped out of it, which is a masterworking material. I think he got 5, you know, from the first run. So as you go deeper in the pit, there's basically 3 tiers of masterworking materials that you're going to be able to earn. Ingolith of the type. There's the obdusite, there's the ingolith, and then there is the neath iron. Neath So iron. these are available as you go deeper and deeper into the pit experience. I think obdusite right now is like tiers 1 to 20. You know, you'll be getting like amounts of obdusite. As you go from like 21 to 40, you get amounts of ingolith, and as you go to neath iron and beyond, as you go into like, you know, like 40 and beyond, you'll start seeing more and more neath iron. And these things can also be like condensed down to lower level materials if you need them for resetting a masterwork item starting at a lower level. So you don't have to go back to the low level. No, you can stay at the high end. You can stay at a high level. But to be clear, if you want to get to that rank 12 masterworking, really the best possible items, you do need to be pushing deeper levels of the pit. You can't just continually farm level 1. You want to push to that efficiency bet that you said. Push yourself to your limit to get the most materials per hour, and just, you know, really fight that hard content to get the best items. That's correct. So yeah, if you want to go through that process and like really get those the best items available for your build,
you're going to want to go through the masterworking process, maybe even probably more than once, almost certainly more than once, right, to get the absolute very, very best items. So we think the pit's gonna be, it's a really fun experience. It is, it's very extendable, so it goes pretty deep for players. And again, as you're going, you're getting these Stygian stones as you play. Like as you get deeper into the experience, you're gonna get those. You're gonna get Stygian stone. Fight those level 200 tormented versions of these bosses. Level 200 tormented version of Barshan. leaderboard boss ก็จะมาด้วย Bosses have a higher chance to drop uber unique item as well. So now there's even more reason to want to go get some of these creatures on farm. And they have better drops. They have prolific in terms of drops. They drop many more items as you're going through this. So there's these are going to be huge challenges for players to go and try to chase. Again, just in season 4. So that's like the current look at some of the things we're working on right now. Yep. We're currently very excited about. Yeah. So on the content side. Right? Yeah. We're hour and a half in of all the content that we just walked through with season 4. And as Adam had mentioned earlier, we haven't even gone through all the class updates. You guys will actually see that. There's a lot more. You guys will actually see that next week. Normally we do have a blog and patch notes kind of available like a day or two after a campfire chat. I am asking the community if it's okay if we give it to you guys next week, because the only reason why is that they're huge, and we actually need to make sure that we get all the information. คลิปอ่านแพทน่าจะบันเทิง well before the PTR น่า actually จะ starts. ยาวมาก We will actually have a blog kind of going through all the details of this actual campfire chat, as well as the giant list of patch notes for the PTR, which again will begin on April 2nd, run for a week on PC Battle.net, and we'll have instructions of how to actually get into the PTR, download the clients and everything from that as well. So I know we always end our campfire chats with a Q&A session. So we do want to make sure that we do a Q&A session right now. So if you guys have questions, โอเค please ช่วงถามตอบจากทางบ้านนะครับ มาดูว่ามีใครถามอะไรที่มีประโยชน์ We did ask earlier this week on the forums if anyone had any specific questions, and so we can actually tee up a question while people are populating questions in chat. So we'll start off with one that we have here from the forums. This is from Iggy. What will happen to current items after this rework? Because obviously we're now changing a lot of things from our past items going into season 4. Yeah, so all of the items that you currently have on your characters or on the Eternal Realm will be flagged as what are called legacy items. And this สุดยอดนะครับไอเทมทั้งหมดที่เรามีอยู่นะตอนนี้อยู่ใน Legacy อยู่ในซีซั่น3จะถูกแฟลกว่าเป็น Legacy Item นะครับอยู่ใน Eternal Realm อยู่ในซีซั่น3จะถูกแฟลกว่าเป็นไอเทม Legacy ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะเก็บไว้ดูย้อนหลังนะครับสำหรับคนที่มาเล่นทีหลัง This means that they are not able to interact with the new systems of tempering or masterworking. They'll continue to function as they are, so that they're not going to break, they're not going to be re-rolled or changed in any way. They're just kind of say, hey, this was an item that in the old system, but if you want to engage with the new systems and find those greater affixes and temper all the cool new affixes onto it, เอาไป temper ไม่ได้เอาไป mastercraft ไม่ได้ There is a question from Toast and Pen, Eternal Realm, what's new? Everything we just talked about. Everything we just talked about, Toast and Pen, is going to be available in the Eternal Realm. So, and this will start with season 4. So, if you are a person that just only plays on Eternal Realm and you have a character already there, of course, you can just immediately start engaging in everything that we just kind of talked about. ทุกอย่างลง Eternal หมด J Corsair 19, does the Masterworking just increase the total range of the roll, or does it get you closer to a max roll? So it increases the current value. So if you already had a max roll, it keeps on increasing. So as an example, you had an affix that could have rolled between 50 and 100, and you had a value of 90. Every time you increase it, it's going to increase that 90 by, or let's say you had it at 100, just to make the math easier, because quick math. If it was already at 100, the first Masterworking upgrade will take it to 105. Even though the base roll range was just up to 100, you can continue progressing past that. If you had it down at 50, it would go from 50 up to 55, and so on. Arrow 1357. Uber อยู่ในที่ยังไม่เข้ามีแต่เอาซีซั่นละอันก็พอผมต้องมานั่งเดาเหรอคุณสุมาเดชผมเดาของซีซั่นนี้ถูกนะจริงๆผมควรจะแบบถูกจารึกชื่อไว้เลยนะเป็นเดือนนะที่ผมบอกคุณสุมาเดชว่ามันจะเป็นทีเดียวไหมจำได้ใช่ไหม The bulk effort for the team has really been spent on trying to ensure that this update is really meaty and all-inclusive. Like when I've talked before about the season 2 updates where we talk about like vulnerability damage and the many changes we had to make to kind of like get that to a better spot for the players overall. You can see like the amount of things that we did are kind of all connected in a lot of ways, and it's important they kind of come out together. It's difficult to do one thing in isolation. So a lot of teams worked together to kind of like bring this update and get over the finish line. So yeah, it's a huge lift. But there's more things to talk about later on. Yeah, for the season. Thorag the Warrior says, can multiple affixes increase per masterwork, or only one affix per masterwork? Right, so when you're masterworking, most of the ranks will increase all of the affixes on the gear by a small amount.
But when you hit those thresholds, the rank 4, rank 8, and rank 12, a single random affix will get a much larger boost. Yeah. And so because that happens 3 times on your journey from rank 1 to 12, in theory, all 3 of those could land on the same affix if you get lucky, and then that one affix just goes through the roof. Or it could be spread out to 3 different affixes, for instance. That's just the nature of masterworking. You're going to get a different result every time you go through that process. So I've seen a lot of people actually mention this in chat, and Riker also just mentioned this in chat, and they're asking, is it just me, or was the camera more zoomed out in the dev build? Actually, oh, we didn't even talk about that. Actually, okay. Oh, go ahead. แต่เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นตอนที่ดูอยู่ใช่ไหมกล้องมันซูมออก more zoomed out, and there will be an option. You can have แต่เราปรับเองได้ we had before, or you can zoom จาก out. เวอร์ชันเดิมก็ได้นะครับ So yes. หรือถ้าอยากให้มันสนุกขึ้นก็ปรับออก The current default, Correct. Which is what we have in Diablo 4 today. But we've been hearing the feedback. We did make a move. Joe Shelley helped a lot with this actually. Everybody helped a lot with this. We did make a move to pull the camera out a little กล่อง bit. LP4 ชิ้นแรก Like a near far. Hammer of Roaring It's going to be available for you to 20,000 Good eye. Good Good eye. eye. Huge Yeah. update, yes, Yes. of course. Yeah, and we forgot to say that's another really good one to talk about. Yeah. ทำเรื่องคลัง Thanks, chat. There are a lot of questions about loadouts. Did you guys want to provide any context on that? Yeah, so we've talked about this before. We're very, very excited about bringing like an armory-like feature to Diablo 4. We've been hearing the feedback since the gauntlet went up, which we're very excited about, and we see that there's an opportunity here. We don't have anything to announce today, but it is a thing the team has talked about. Like the UI team is very excited about. It's a thing we definitely want to move on at some point, but nothing to announce. โหลดเอายังทำไม่เสร็จ Do you have any intention of reviewing? I'm sorry, this is from ซูมออกได้เยอะเลย 3II. Do you have any intention of reviewing class optimization? Examples like give more customization points or put Paragon after a higher level than 50? So there's a number of things that we're talking about for the future. Things we can't talk about today. But you can imagine that like we're going to be having an คุณเลิฟดีใจด้วย LP4 ก็คือ LP4 ครับเก็บไว้ใช้เอง There's things for us to be considering. ใกล้สุดใช่ A lot of people mentioning a loot filter. Yeah. ผมจะเล่น Pure Summon เหรอ mentioned as well that we wanted to get through the ผมจะเล่น so Sure, I can talk Bone a little bit Spirit about that. I think a lot of the เหมือนเดิม design for a loot เพราะผม filter เชื่อในพลังของ in Bone current Spirit version of Diablo 4 แล้วผม stems ก็จะเล่น from the Summon initially mentioned with we really do just flood you แล้วก็อาจจะเล่น with items, Sorcerer and it's like sifting sand, right? You need to look through all these items, and the one response is, hey, a loot filter could automate all this. We think in this new itemization world where we are simplifying it in a lot of the ways we already discussed, reduced number of คุณดัก affixes, ดัก simpler affixes, เกม the ตาย item power once you get to the late game always ตาม goes นะ up to the max, will help ผมรู้ว่าคุณกาดักแซวกันนะครับ แต่ดูเกมตายที่เรากำลังพูดถึงดูสิตี33 นาทีชแนลผมโคตรเล็ก อยู่ในประเทศที่คนเล่นเกมนี้โคตรน้อย แต่เรามีคนดูสตรีมอยู่100 กว่าคน to alleviate a lot of those concerns, and it will make parsing through the items a lot easier in this new system. Lady Ava 2016 mentioned, or actually brings up something that I think we should talk about, which is, would it be possible to toss a different icon on the map when specific like greater affixes and things like that drop? Are there any plans for that in regards to changing some of that around? We really want to get feedback from players as you go through the PTR experience. Even the thing that we showed, like the Roman numerals, on the attached to the item names on the ground, like even that's going through a bit of revision before it actually is released as part of the 1.4 release moment. So like that's going to get a little bit better. But like I think that it would be good to get feedback to see how these things feel, and it's something we'll continue to think about. We do want those moments to be exciting when they actually occur. Yeah. Brayan C22, you say higher the rifts, the better the items. Are we talking about the equivalent of primals? So and if people don't know, primals being a D3 specific item that was super powerful. So as you go, we're not changing the rate at which like greater affixes, for example, could appear on like iPower 925 items. We're not raising the iPower ceiling of items beyond 925 as you're going deeper in the pit. Instead, it's more about like as you go deeper in the pit, you're going to get more legendary drops. So this is going to give you more options, more chances of getting things that have like better, greater. โหลดเอาก่อน expansion เลย That's really more the way we're handling that. น่าจะไม่ น่าจะพร้อมกัน expansion ตามแพลนตอนนี้ก็อยู่ประมาณซีซั่น6 Specifically, can you do groups with น่าจะพร้อมกัน Yes, you can party in the pit, yes. Yes, okay. And then พิทลงเป็นกลุ่มได้ we'll be seeing any like clan updates, social updates. This is another big question that a lot of people are asking about. ทำคลิปสรุปไหมรอแพทช์ออกทีเดียวครับคุณเลิฟ Or any progress regarding that? So we have been talking a lot about social updates and things we want to talk about soon. But แต่อาจจะทำเป็นโพสต์ we definitely hear the desire from the players that they're looking for more ways to like kind of get into groups and to form parts with people online as opposed to just like talking in local chat or trade chat or trying to like reach out that way or just going to Discord or just going to external sources. So we do have thoughts on things we want to do to kind of help that process along. But ซีซั่นนี้ซีชะตา I know there's also there's some comments about like
the store, the shop, and things like that with related to items. There's actually, I know last time we had a campfire chat, I had mentioned like, hey, our team that focuses on like the product team has been taking in a lot of feedback. There's actually going to be some changes here coming really soon that we'll be offering up. ฟิลคัมแบ็กมากนะคุณปัญจวัฒน์บอก เหมือน Reaper of Soul obtained in the battle pass for some really cool looking คลาสอื่นไม่มีทางมาก่อน expansion ครับใช่ for their character, and we're also I believe taking the คุณ FN1 เป็นอย่างนั้นครับ that portal pack. And I think it was actually locked per class. So if you were like a necromancer, you could only use one of the colors. That is changing here in the future, where you'll be able to use it. There's no discrimination amongst portal colors. So you will be able to choose exactly what you want. And you know, I will say there's going to be some more significant changes. I know coming with the store that team has been taking in a lot of feedback. เดี๋ยวต้องขอบคุณหลายๆเกมครับ related to that here soon. Let me see if I can get any more. เขารู้ว่าดอยเรื่องอะไรเขารู้อยู่แล้ว Says any PvP ไม่หลับหูหลับตาก็ไม่รู้หรอก Nothing to announce on PvP right now. The focus of this update has been predominantly on the core underpinnings of our. นี่ไม่ใช่ข้อมูลเต็มๆของซีซั่น4ครับไม่ใช่ นี่คือข้อมูลของ Test Server that we have done a lot, like what Charles talked about, like condensing down a lot of our affixes. ซึ่งจะไปเป็นคอนเทนต์ของซีซั่น4อีกทีนึง all of our various classes, trying to open up a lot of new build opportunities. So it's kind of like what we're really trying to do here is respond to a lot of the really big major feedback we've been hearing honestly since launch, and try to like get a good big sizable update for players to go and engage with there. But we didn't spend time in features like PvP, you know, and because that would distract us from what we're really trying to focus on at the time instead. These things are going to fundamentally change everything, though, like PvP as well. Like how you make a character, the builds you make, how you do everything fundamentally is going to change from this. So this was the big thing we're trying to nail, and all of our eyes were focused on that. That's right. Dristren asks, I know Uber uniques cannot be tempered, but can they roll greater affixes and can they be master แพทยาวมากแน่นอน On both accounts. Uniques can roll greater affixes, just the same as ancestral legendaries. It doesn't need to be ancestral, so it's world tier 4, same as before. Same concept with uniques, and even through the Respondent Spark, the crafting. Eternal content มันก็เท่าซีซั่น4ละมันแค่ไม่มีคอนเทนต์ประจำซีซั่นแค่นั้นเอง Sorry, the Uber unique comes with a greater affix, even when you craft it, just as if it would drop. That's correct. All right, I'm going to do one last question. This is from GTI 101. Will the aspect changes also apply to alternate characters? Do I need to level up my aspects on alternate characters, for example? Aspects are partition bound. So what I mean by that is if you're playing a seasonal character and you want to play an alt on the seasonal realm, like that alt will also benefit from all the unlocks you've got within your Codex of Power. I do believe your first character. There is a separation between hardcore and not hardcore characters. That's correct. As Yes, well. that's correct. Hardcore characters are kind of their own thing. คำถามสุดท้ายค่อนข้างน่าสนใจเราแปลหน่อยแล้วกันนะครับคำถามสุดท้ายถามว่าโคเด็กเนี่ยที่มันอัพเลเวลได้จากการย่อยของต่างๆเนี่ยมันต้องทำทุกตัวละครไหมคำตอบคือทำซีซั่นละครั้งโหมดละครั้งนะครับเอเทอร์นอลทำแล้วก็อยู่ตลอดซีซั่นทำแล้วตัวละครใหม่ในซีซั่นก็ไม่ต้องทำยกเว้นว่าเล่นคนละโหมดกันคือตัวหนึ่งเก็บฮาร์ดคอร์ตัวหนึ่งเก็บซอฟต์คอร์ก็ต้องแยกกันเก็บนะครับ Seasonal realm. Yeah. Awesome. So a lot of info delivered in this this campfire chat. Probably the most info we've ever delivered in any campfire chat or even developer update live stream. But it's important stuff because obviously with season 4, we have a PTR coming up. For those that may have missed it, it will be on April 2nd through April 9th. And it'll be on PC Battle.net only. So players who want to help test things out, provide feedback, please do so. We'll be ทุกคนเตรียมตัวกลับมาเจอกับผมแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นตอนอ่านแพทช์ของ Test Server นะครับในสัปดาห์หน้า Test Server ผมคิดว่าผมจะว่างเล่นทั้ง8วันเราจะอยู่กับ Diablo ทุกวันในช่วงเทสนะครับเทสทุกคลาสเท่าที่เป็นไปได้ Season 4, of course, will start on May 14th as well. And we'll be coming out with more information on what Season 4 is specifically. And all the details that we actually talked about here today will be in a very extensive blog along with all the patch notes of all the like small things like the class changes that Adam actually wasn't able to get through. Small changes, small. Will be in those patch notes as well. And we still actually do have another update that will be coming out next week for Diablo 4. And this one has actually been long awaited because this one does include some big quality features on the graphics side for D4. And we will have a blog that will be talking about it. As you guys know, ray tracing is coming to D4, and that'll be hitting next week on March 26th. So people will be able to maybe if you've got a rig for it, you can totally turn up all your graphical settings, get ray tracing with D4. And we'll also be talking about how console players will also be able to take advantage of it in our blog next week. So lots of stuff coming down. And lots to talk about. Again, next week we'll have all the information on blog and patch notes. But thanks again, everyone. Thanks again, Joe Shelley, who's also still in the room over here. Thanks, Joe. And huge shout out to the community. Thank you guys again for all the wonderful feedback that you guys have been providing. And we're really excited for you guys to jump into PTR, jump into all the Season 4 itemization, class changes, and of course our new endgame changes as well. So we will catch you soon. And next week we'll see you with the blog and the patch notes.
Thanks guys. Thanks everybody. นะเราก็ปิดไลฟ์ไปนะครับอย่างแรกที่ผมจะต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณ2อย่างนะครับอย่างแรกนะครับขอขอบคุณ Path of Exile ด้วยนะครับที่ไม่ได้สปอนเซอร์ซื้อตัวนี้มาให้นะครับและขอบคุณที่คุณยังทำเกมอยู่นะครับทำให้มีเกมอย่าง Last Epoch ออกมานะครับทำให้มีเกมอย่าง Diablo 4 ออกมานะครับหวังว่าคุณจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ ต้องขอบคุณ Last Epoch นะครับการมาของ Last Epoch ไม่ได้ทำให้แค่คุณภาพชีวิตของผู้เล่น Diablo 4 ดีขึ้นมันยังทำให้คุณภาพชีวิตของผู้เล่น ARPG โดยรวมดีขึ้นด้วยนะครับการที่เขาเข้ามาอยู่ในตลาดมันทำให้เกิดแคมป์ไฟล์ที่ดูดีแบบเมื่อกี้ขึ้นได้นะครับสำหรับเรื่องข้อมูลพื้นฐานก็ผมคิดว่าผมพูดไปหมดแล้วนะเรามาพูดกันคร่าวๆแล้วกันนะครับเทสเซอร์นะเทสเซอร์เปิดให้เล่นนะครับวันที่2เมษาไปถึง9เมษาเฉพาะแพลตฟอร์ม Battle.net เท่านั้นนะครับสตรีมไม่ได้นะครับ PC Battle.net เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวซีซั่น3จะเลื่อนไปปิด14พฤษภาเช่นเดียวกันซีซั่น4ก็จะเริ่มเปิด14พฤษภานะครับ Rebalance Curse ปรับสกิลเพิ่มยูนิคใหม่ Uber ยูนิคใหม่ระบบ crafting แบบใหม่ทั้งหมดเราจะเทสกันได้ในต้นเดือนเมษาเลยแต่สำหรับรายละเอียดแพทช์อันไหนเพิ่มอันไหนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับยังไงฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะเพราะปกติทำคลิปอ่านแพทช์ตลอดนะครับเช่นเดียวกันคลิปแพทช์หน้านะครับก่อนที่เป็น PTR เนี่ยก็จะเอามาบอกกันนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากรับชม PTR นะผมเข้าใจว่าไม่มี NDA นะก็คือ non disclosure agreement นะครับก็คือไม่สามารถเอาข้อมูลไปเผยแพร่ได้แต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่มันเป็น open PTR ผมก็สามารถสตรีมไปด้วยได้เพราะฉะนั้นสำหรับหลายๆคนที่เล่นในคอนโซลนะครับหรือไม่มีเวลาว่างนั่งเล่นเองนะครับก็นะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ระหว่างที่สตรีมแล้วกันนะครับอย่างที่บอกผมพยายามเคลียร์ทั้ง8วันในวันที่2ถึงวันที่9นะครับเพื่อเล่น Diablo นะครับแบบเอาคอนเทนต์ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่เราจะได้ส่งฟีดแบ็กจากฝั่งผู้เล่นฝั่งบ้านเรานะครับไปถึงทาง Blizzard ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆผมรู้สึกว่าผมก็มีคอนเนคชันที่ดีกับ Blizzard ทางไทยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็สามารถส่ง recommendation ไปได้ทั้ง2ทางไม่จำเป็นต้องเป็นส่งไปที่ฟอรัมหรือว่าลิงก์ที่ Blizzard ให้เพื่อรับฟีดแบ็กจาก PTR อย่างเดียวนะเราส่งไปทางไทยอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาคืนนี้นะครับสตรีมนี้สามารถแชร์ลิงก์ไปได้นะครับใครสะดวกนะครับก็ไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆที่คุณอยู่นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเรานั่งคุยกันมานานกว่าในสตรีมจริงรายละเอียดเราน่าจะค่อนข้างครบนะครับยังไงนะครับฝากด้วยแล้วกันเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปจาก Diablo 4 ครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ